Watèe lheueh seukat igoe geuhi ngon tanyoe kan abah ngon saboh itam. Ngon abéh dapu aju seukat igoe, ngon seukeue maju seukat igoe. Teukeudi na bak keulayu ureueng awai keu rumoh, entah bak keulayu. Bak keulayu. Bak keulayu jih kan biôh saho ngon èk kaméng. Hai biôh saho, nyan meusé geuwoe nyang geungieng na boh keulayu geupiléh laju. Ha, ék that dia beda boh keulayu ngon èk kaméng. Geupajoh laju èk kaméng meujah. Na sakét geuh? Han. Ban ka meupèng bacut, cit ka sakét. Kolesterol. Diabetes, lambung, darah mamèh, darah tinggi. Bu ka payah céng pajoh. Man untuk céng pajoh bu, kubuncéh jeuet keu ureueng kaya ri. Nyoe kon hana kupeugalak kaya, kon kujak kheun keu ureueng kaya, kon. Bèk salah muphom mandum, kon. Nyoe keuneuk peugah beuneusyukur. Watèe gasien sie kaméng pajoh. Sie kaméng. Bloe sie kaméng, 50 ribèe sidroe habéh tapajoh. Watèe kaya ka hanjeuet lé. Tapajoh sie kaméng, Pak. Darah tinggi. Ka hanjeuet pajoh lé sie kaméng. Pakon? Ka kaya. Ka kaya. Putra cit pajoh watèe kaya, boh jok. Man untuk pajoh boh jok ka hana syarat kaya, boh bi pajoh. Bui pih hana nyang pajoh. Ka hana payah syarat kaya ri kan? Hana payah syarat kaya. Maka syukur ateueh nyang ka geubi lé Allah Taala. Mandum ureueng siap kaya, lôn peugah bak droeneuh, mandum siap kaya. Nyang han siap gasien. Maka lôn pakat droeneuh malam nyoe beusiap gasien. Siap that? Alhamdulillah. Memang gasien lagèe-lagèe lôn dum. Lagèe ureueng siap dihormat. Hormat. Siap, Pak. Hormat, Pak. Mandum ureueng siap dihormat. Dihina na siap ka, watèe ikheun igoe barang kapeue bèk tabalaih. Nyan barô geucap ureueng. Nyan barô mantap. Nyoe meunyoe siap dihormat, meumanok agam pih item hormat. Na nyang manok agam watèe lewat ikeue manok inong. Ipeutreun, ipeutreun sayeuep-sayeuep aju. Jadi tanyoe beusiap gasien, meunyoe kaya mandum siap. Beusiap dihina. Beusiap dipeuyèh lé gob. Meunyoe hormat mandum siap. Nyan mi meutuwah abu nyang berbahagia. Keumuliaan umat Muhammad nyang keulhèe adalah gasien, gasien. Nyang keupeuet umat Muhammad neubi keumuliaan lé Allah Taala, umu paneuk-paneuk, hana panyang-panyang that umu. Hana panyang-panyang umu umat Muhammad. Meunyoe umat awai na nyang 900 thon umu. Na nyang 1000 thon umu. Cukôp trép-trép neubi masa udép lé Allah Taala keu umat-umat awai. Umat Muhammad 63 thon. Teuga that-that na sidroe-droe 100 thon hana maté-maté lom. Keupeue neupeupaneuk umu lé Allah Taala nan teupeue? Mangat niet desya. Bèk le that desya. Seumaken panyang umu, seumaken le desya, maka neupeupaneuk umu lé Allah Taala mangat niet desya. Nyan keumuliaan umat Muhammad. Lheueh nyan nyang keu seulanjut jih keumuliaan umat Muhammad, umat Muhammad neupeuudép lé Allah Taala bak akhé jameun. Tanyoe bak peunghujungan masa neupeuudép lé Tuhan. Keupeue Allah Taala neupeuudép geutanyoe bak akhé jameun? Hikmah jih putra, supaya bèk trép that masa tarasa lam kuburan. Umat Nabi Adam cit neupike, cukôp trép ka maté nyan. Sampoe uroe nyoe mantong awaknyan lam kuburan gohlom kiamat-kiamat donya. Geutanyoe neupeuudép bak akhé jameun lé Allah Taala keupeue? Tujuan jih adalah, hikmah jih adalah, keumuliaan jih untuk bèk trép that masa watèe lam kuburan. Nyan meurupakan keulebihan-keulebihan nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai, keunoe neungieng. Nyan dumnan keumuliaan umat Muhammad. Man meunyoe keumuliaan Nabi Muhammad, cit hana peureulèe peugah lé. Nyoe lôn peugah saboh mantong keumuliaan Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Taala keu Nabi Muhammad hantom peureunah neuhôi nan meusigoe. Hana neuhôi keu Nabi Muhammad, Muhammad hana. Teutapi keu nabi-nabi nyang laén nan geuhôi lé Allah Taala. Neusimak beugöt. Mangat jeuet keu ileumèe. Keu Nabi Muhammad hantom geuhôi nan lé Allah Taala, nyan ban geupeumulia. Keu nabi-nabi laén geuhôi nan lé Tuhan. Keu Nabi Muhammad teukeudi na geuhôi nan geutamah Rasulullah. Keu contoh, lam Al-Qur'an, surat Al-Baqarah ayat 35, Allah Taala neumeuhôi Nabi Adam. Kiban neuhôi, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Hai Adam, duek lé gata ngon peurumoh gata lam syeuruga. Keu Nabi Adam Allah Taala nan neuhôi Adam. Di dalam surat Hud ayat 48, Allah Taala neumeuhôi Nabi Nuh. Kiban neuhôi lé Allah, "Ya Nuh, ihbit bisalamin minna." Wahai Nuh, treun daripada kapai deungon keuseulamatan nyang datang daripada kamoe. Nabi Nuh mi meutuwah jameun banjir. Watée abéh banjir geuhôi lé Allah Taala, "Ya Nuh, ihbit bisalamin minna." Treun dari kapai deungon keuseulamatan nyang datang daripada kamoe. Keu Nabi Nuh nan neuhôi lé Allah Taala, Nuh. Keumudian lam surat As-Saffat ayat 104, 105, Allah Taala neumeuhôi Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." Hai Ibrahim, sungguh beutôi lumpoe gata untuk tasie aneuëk gata. Keu Nabi Ibrahim, Ibrahim neuhôi lé Allah Taala. Di dalam surat Taha ayat 11, ayat 12, Allah Taala neuhôi Nabi Musa, "Ya Musa, inni ana rabbuk." Hai Musa, lôn Tuhan gata. Keu Nabi Musa, Allah Taala nan Musa geuhôi. Keumudian lam surat Ali Imran ayat 55, Allah Taala neumeuhôi Nabi Isa, "Ya Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya." Hai Isa, lôn tukang peuwafeuet gata, lôn tukang angkat gata keunoe u langét. Keu Nabi Isa, Isa neuhôi lé Allah. Di dalam surat Maryam ayat 12, Allah Taala neumeuhôi Nabi Yahya, "Ya Yahya, khudzil kitaba biquwwah." Wahai Yahya, pegang olehmu akan kitab deungon quwwah, keukuatan. Yahya geuhôi. Keumudian lam surat Sad ayat 26, Allah Taala neuhôi Nabi Daud, "Ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard." Hai Daud, lôn peugét gata seubagai peumimpin inoe lam donya. Lam surat Maryam ayat 7, Allah Taala neuhôi Nabi Zakaria juga ngon nan, "Ya Zakaria, inna nubasysyiruka bi ghulam." Wahai Zakaria, lôn bi khabar geumbira keupada gata bahwa gata akan na sidroe aneuëk. Mandum-mandum nabi nan geuhôi lé Allah Taala. Teutapi watée trok bak Nabi Muhammad, lam surat Al-Ahzab ayat 45, Allah Taala neukheun, "Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Wahai Nabi, lôn kirém gata seubagai saksi, lôn kirém gata seubagai tukang bri khabar geumbira, lôn kirém gata seubagai tukang bri khabar keutakutan. Hana geuhôi, "Ya Muhammad." Soe cit geuhôi, "Ya ayyuhan nabi." Di dalam surat Maidah ayat 41, Allah Taala neumeuhôi Nabi Muhammad, "Ya ayyuhar rasul, la yahzunkal ladzina yusari'una fil kufri." Wahai Rasul, bék jeuet gata susah, bék jeuet gata gundah, bék jeuet gata weueh gara-gara ureuëng beurlomba-lomba untuk ijak bak kafé. Keu Nabi Muhammad Rasul geuhôi. Hana geuhôi Muhammad. Di dalam surat Muzammil ayat 12, Allah Taala neuhôi Nabi Muhammad, "Ya ayyuhal muzammil, qumil laila illa qalila." Wahai orang yang berselimut, tan geuhôi cit deungon nama. Di dalam surat Mudassir, Allah Taala neuhôi Nabi Muhammad, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Hana neuhôi cit ngon nan. Di dalam surat Al-Fatah ayat 29, Allah Taala neukheun, "Muhammadur Rasulullah." Kiban mulia Nabi geutanyoe. Óh watée geuhôi nan Muhammad, geutamah lé Allah Taala Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Di dalam surat Ali Imran ayat 144, Allah Taala neumeuhôi Nabi Muhammad, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Tidak adalah Muhammad kecuali Muhammad itu sebagai rasul. "Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah." Neupeuna geutanyoe lé Allah Taala dari hana. Bak masa awai, droeneuh, ulôn tuan, dan ureuëng-ureuëng laén na didahului oleh yang namanya tiada. Dudoe, deungon proses pernikahan nyang sah ureuëng syiek geutanyoe, teuwujudlah geutanyoe di dalam dunia. Neupeulahé geutanyoe lé Allah Taala lam donya. Watée ka lahé lam donya mak abu meutuwah, na nyang maté laju watée lahé, na nyang lam kandongan meuninggai, na nyang ubeuet-ubeuet meuninggai, na nyang iteumé balek, iteumé udeb treb, sampai tuha, keumudian barô meuninggai. Ureuëng nyang meuninggai langsong watée geupeulahé lé ureuëng syiek, hana beuban sapeue, ka nyan? Hana beuban. Meuninggai lam kandongan leubeh lom hana beuban. Teutapi nyang teungoh geutanyoe bicarakan kon nyan. Di saat geutanyoe ka na u donya neupeujeuet lé Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala na neubi saboh nikmat teuk keupada geutanyoe. Nikmat peue? Nikmat imdad. Arti imdad, neubi masa tanggoh udeb lé Allah. Dalam kata lain, neubi umu panyang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai nyoe aneuk miet gawat that nyoe gohlom nyoe. Hah? Nyoe ka tan teusoe peugah haba, aneuk miet peugah haba rayeuk, lôn kupeugah haba rayeuk tan teusoe deungoe. Oh. Cok ju lé sapo-sapo ko. Nyang sapo aneuk ah? Boka, aneuk miet keudroe mah hana geuboh na aneuk miet tu, berarti geuboh na awak rayeuk, ka nyo ka? Neubi umu panyang lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyoe nyang ka trok keunoe malam nyoe na nyang umu 40 ateueh. Na nyang umu ka 50 leubeh. Na umu ka leubeh daripada kadar umu biasa umat Muhammad. Ka leubeh 63 thon. Nyang jeuet keu peumasalahan jih kon umu panyang, teutapi peurtanggongjawaban geutanyoe ngon Allah Taala singoh uroe kiamat, ngon seubab umu panyang nyang ka neubi lé Allah keu geutanyoe. Droeneuh nyang ka tuha-tuha ilée, nyang mungken na siat teuk meuninggai, ataupun neuwoe u rumoh singoh meuninggai. Umu nyang ka geubi lé Allah nyan beuneuingat mak, abu, kon umu gratis. Dalam artian singoh uroe akhirat, geulakée peutanggong jaweueb umu nyan lé Allah Taala teuhadab ubena keuhidupan nyang ka lheueh neumeuudeb di dalam dunia. Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Ureuëng nyang ka Lôn bri umu panyang, kheun Allah, nunakkishu fil khalq, Lôn bolak-balik keujadian. Neukalon, masa udeb ubeuet, aneuk miet hana igoe. Rayeuk itimoh igoe. Tuha gadôh igoe. Aneuk miet watée ubeuet han jeuet dijak. Ijak peuet boh pha. Pakék jaroe dua, pakék gaki dua. Rayeuk bacut jeuet dijak. Meutamah rayeuk jeuet diplueng. Tuha payah eu lom. Na nyang tuha muwoe lom lagée aneuk miet lagée thon. Watée masa aneuk miet lheueh toh ék ramah pajoh. Ureuëng nyang ka lewat 63 nyang hana ibadat lheueh toh ék ramah-ramah geupike boh rhom-rhom peubulat uet sinok-nok. Jadi geubolak-balik keujadian lé Allah. Dari masa ke masa berubah kehidupan dan berubah usia, juga berubah suasana. Bak ujong ayat neukheun lé Allah, "Afala ya'qilun?" Nan teupeue arti afala ya'qilun? Meunyoe bahasa Indonesia, "Apakah kamu tidak mempunyai akal?" Peue hana akai? Bahasa Aceh gata jih nan teuoh geutanyoe ureuëng Pidie. Peue awak droe keuh hana utak? Ureuëng droeneuh meunyoe ikheun lé ureuëng hana utak, na palak neupeue han? Hana. Palak. Pakon di saat manusia kheun hana utak palak, teutapi di saat Allah Ta'ala kheun peue hana utak, teugeureunyén-geureunyén lagée keubiri teupanggang ulée biasa mantong. Sama dengan kita hari ini belum sempurna mengenal siapa itu Allah. Watée hana gét taturi Allah lom, maka ubena nikmat Allah sering geutanyoe lupakan. Nan tukon terlupakan nikmat, karena watée geukheun nikmat lam ulée geutanyoe teubayang nikmat nyan adalah rumoh rayeuk, muto mewah, harta berlimpah, jabatan tinggi, peurumoh tari, aneuk bereh. Nyan nyang geukheun nikmat. Bagi ureuëng-ureuëng agam nyang peurumoh gobnyan jeuet bacut saho, lam istilah jih diôk saho ngon po brek keliling, meuseu meunan. Nyan geupike azeub Allah ka trok bak gobnyan. Padahal kon nyan nyang jeuet keu patokan nikmat. Peue cit nikmat nyang paleng rayeuk seulaén ata lôn peugah bunoe kon? Nikmat iman dan nikmat Islam. Apabila cukup kaya geubi ureuëng lé Allah Ta'ala dalam keuhidupan, di saat iman geucabot lé Allah dalam até gobnyan, maka keuhidupan itu akan sia-sia. Apabila ureuëng berlimpah harta neubi lé Allah, teutapi hana geubi Islam lé Allah, maka di titik akhir nyang namanya kematian, ureuëng nyan akan rugoe. Maka, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe nikmat-nikmat tersebut, hana kata nyang paleng patôt geutanyoe ucapkan seulaén alhamdulillah. Selanjutnya, salah ma'asalam kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab lahir dan diutusnya beliau, tercetaklah manusia yang benar-benar manusia. Manusia yang turi Allah, turi Rasulullah, turi mak, turi ayah, dan turi sesama manusia lainnya. Dengan sebab lahir dan diutusnya beliaulah, terangkatlah martabat-martabat yang namanya wanita. Geutanyoe ureuëng inong, bak masa jahiliyah, dalam keuadaan udeb hana meu'oh saoh. Begitu dibangkitnya Rasulullah, makhluk yang namanya ureuëng inong, hebat, megah, mulia di sisi semua makhluk-makhluk yang lainnya. Maka alhamdulillah di ateueh perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salah ma'asalam kepada Al sahabah, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman nyang mantong neukeubah lé Allah Taala sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga deungon na ulama nyang mantong neutinggai lé Allah, beujeuetlah geutanyoe seubagai orang-orang nyang beunaung di bawah payungnya para ulama, nyang meurujuk keupada ulama teuhadab peumasalahan-peumasalahan nyang gohlom geutanyoe pahami di dalam peumasalahan agama. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada Bapak Geuchik Gampông Grong-Grong nyang sangat mulia raya nyoe, kepada Teungku Imum, Teungku Khatib, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat nyang na di desa mulia raya nyoe. Ta'zim ulôn tuan seucara khusus keupada droeneuh aneuëk-aneuëk muda, aneuëk-aneuëk mudi nyang mantong neubi umu panyang lé Allah, beujeuetlah droeneuh seubagai peumuda dan peumudi nyang diharab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang bisa beukeumbang agama bak jaroe-jaroe droeneuh, bék sampai rusak dan mundurnya agama bak pangkuan droeneuh aneuëk-aneuëk muda meutuwah. Ta'zim wa ikraman nyang teurakhir keupada abu, umi, abang, kakak, muslimin muslimat, mandum nyang ka beurhadir di halaman meulasah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Malam nyoe neujak keunoe keu buet. Jak deungoe dakwah. Peue neujak deungoe dakwah, peue neujak kalon lôn, peue neujak deungoe lagu, peue neujak deungoe lucu. Meunyoe teukeudi hana lagu, ék deungoe. Hana lucu, ék deungoe. Hana teungku, ék deungoe. Alhamdulillah. Meunyoe tujuan droeneuh neujak keunoe malam nyoe mak neujak deungoe dakwah, dibangkit oleh kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pahala rayeuk that neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Di Aceh seucara khusus lôn peugah, Aceh nyoe saboh nanggroe nyang cukup meuriah di dalam memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana teumpat laén jeuet takheun lagée Aceh peurayeuk uroe lahé Nabi, tan. Mulai tamong Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen ureuëng Aceh geupeuingat uroe lahé Nabi. Peu kheueh lam keuadaan aman, lam keuadaan karu, lam keuadaan sehat, lam keuadaan sakét, orang Aceh tidak perlu tahu, yang penting maulid bri jak. Itu kehebatan orang Aceh. Hana peureulée teupeue, oh, nyoe nanggroe teungoh meunoe, hana peureulée teupeue. Jangankan lam masa aman, lam masa darurat awai, ureuëng Aceh dakwah tetap berjalan. Kon nyang meunan Abu kan? Orang Aceh hebat di dalam melaksanakan acara-acara yang semacam nyoe. Teutapi beuneuteupeu, peugét acara maulid dum sawa ék. Jangankan kita orang yang berakal, jangankan geutanyoe ureuëng nyang ka rayeuk, aneuëk miet pun apabila disepakati ramé-ramé, diketuai lé sidroe ureuëng, até bak dipeugét khauri maulid. Jadi kon ngon peugét dakwah nyang jeuet tabanggakan, kon nyan mak meutuwah. Putra cit, orang bisa berubah dengan sebab dakwah. Dari dakwah nyoe jeuet geucok keu peulajaran. Meunyoe peugét dakwah sabe-sabe, meuseu sabe-sabe peugét dakwah, ureuëng hana meuubah, hana guna. I Aceh dakwah 4 buleuen lam Maulid. Peundakwah i Aceh lagée kulat jumpung nyan ban jai peundakwah. Ureuëng deungoe dakwah di Aceh meujuta payah takheun, kon meuribée. Yang menjadi pertanyaan nan teupeu, apakah mereka-mereka yang menyelenggarakan dakwah dan yang mendengar dakwah ada perubahan dengan sebab dakwah? Nyan nyang peureulée lôn tanyong. Meuseu meunoe cuntoh. Sigohlom dakwah hana geuseumayang. Óh lheueh dakwah na geuseumayang. Sigohlom dakwah karu ngon peurumoh. Óh lheueh dakwah ka göt ngon peurumoh. Sigohlom dakwah geumeujudi. Óh lheueh dakwah hana geumeujudi. Sigohlom dakwah geumeucewek. Lheueh dakwah tinggalkan cewek. Na lagée nyan ureuëng? Hana. Neujaweueb sigoe meunyoe na, meunyoe na berarti Abu Waila mandum di gampông nyoe. Malah na nyang bak malam dakwah iteumé peudrop ureuëng lam neutiek lubue, nyan ban paléh. Nyan saboh. Na nyang panitia dakwah peugét dakwah, panitia dakwah nyang tinggai seumayang. Apakah ini yang dinamakan mereka-mereka yang mengagungkan agama? Nyoe ureuëng nyang peudong agama, malée ateueh ngon Rasulullah. Seupôt nan seumayang asa ka? Hana. Pakon lôn woe komentar. Komentar hana wajéb, seumayang asa wajéb. Tatanyong meugreb nan seumayang ka bang? Gohlom. Pakon sibok kupreh teungku. Teungku adak hana tapreh teutab trok seumayang payah peubuet. Insya nan seumayang ka teungku geubeudôh seumayang lam meulasah meuseu. Atau kon inoe teuk sang kuat kheun keunoe kayang kon. Keu awak langét teungoh tapeugah. I langét ideh. I awak panitia i wét-wét keudroe i luwa meuteu'oh kha that lôn. Ngon Malik Maut tapeukha droe teuh. Sama dengan mereka itu yang menyelenggarakan agama, mereka itu pun yang merusak agama. Nyoe bék lé meunoe ukeue. Kon inoe, kon inoe, antu bék pike inoe. Pat cit, hana teupat. Hana teupat kok jih. Kaya kan? Berarti putra cit, poin daripada dakwah adalah mengikuti jejak manusia yang kita bicarakan pada malam dakwah atau pada malam yang berbahagia ini. Soe manusia nyang geutanyoe bicarakan malam nyoe? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti mak kon neuwoe bak dakwah droeneuh enteuk. Ka han ék neuikot Nabi 100%, bék sampai kureueng ék 50%. Kiban akhlak Nabi, Allah Taala neupeugah lam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Hai umat-umat manusia, beujeuetlah Rasulullah sebagai contoh ataupun suri teuladan terhadap gata-gata nyang udeb óh lheueh Rasulullah. Sama deungon Nabi Muhammad beujeuet sebagai acuan ataupun cetak di dalam tameuudeb geutanyoe di dalam dunia. Geuyue contoh akhlak Nabi, geuyue contoh perilaku Nabi, geuyue contoh buet Nabi, dan geuyue contoh segala sesuatu nyang na bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Dikarenakan Nabi nyoe maksum. Keu soe Nabi nyoe jeuet keu contoh? Kon keu mandum ureuëng. "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Keu ureuëng-ureuëng nyang na keuinginan untuk geumeuteumé Allah singoh uroe akhirat. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, ya inong-inong ilée. Droeneuh ya inong-inong na galak meurumpok ngon Allah, peue han? Sagoe nyan, sagoe nyan na galak meurumpok ngon Allah peue han? Ureuëng agam na galak meurumpok ngon Allah peue han? Galak. Meunyoe galak meurumpok keu Allah, galak geutanyoe beumeuteumé ngon Allah uroe akhirat, maka jadikanlah Nabi Muhammad sebagai contoh di dalam kehidupan geutanyoe. Na neuteuoh mulia akhlak Nabi mak? Nyoe lôn peugah mulia akhlak Nabi bak droeneuh. Bak saboh uroe, awak Arab Badui. Badui awak tinggai lam glé. Meunyoe istilah geutanyoe inoe tinggai di cot asée batuk. Lam glé deh, bak binéh glé tinggai. Bak saboh uroe beudôh Badui nyoe ijak bak Saidina Umar. Saidina Umar bin Khattab. Nan turi Saidina Umar, nan turi. Nan turi Saidina Umar. Pat meurumpok. Awak Badui nyoe bak saboh uroe ijak bak Saidina Umar. Trok bak Saidina Umar itanyong, "Hai Umar, ci neuceurita siat bak kamoe, kiban gét akhlak Rasulullah. Ci neupeugah siat bak kamoe dumna hebat dan gét akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bak watée nyan mak, Saidina Umar meubeup-beup babah, meukhot-khot bibi, ro ie mata Saidina Umar. Neukheun lé Saidina Umar, "Hai Badui, lôn han sanggôp lôn jaweueb kiban gét akhlak Rasulullah, han sanggôp. Beudôh gata jak bak Bilal bin Rabah." Bilal nyoe adalah tukang azan Rasulullah. Beudôh Badui nyoe jak keudeh bak Bilal bin Rabah. Troh bak Bilal bin Rabah, tanyong lé Badui, "Hai Bilal, lôn bunoe lôn jak bak Saidina Umar lôn tanyong, kiban gét Rasulullah dan kiban akhlak Rasulullah. Ci neupeugah sigoe lé droeneuh, kareuna Saidina Umar hana geujaweueb, geuyue jak bak droeneuh." Bak watée nyan Bilal meukhot-khot bibi, ro ie mata mak meutuwah, ro ie mata. "Hai Badui, meunyoe Umar hana jeuet geujaweueb, nyang gobnyan cukôp toe ngon Rasulullah, lôn han jeuet lôn jaweueb kiban gét akhlak Rasulullah. Beudôh gata inoe jak bak Saidina Ali." Maka bak watée nyan beudôh Badui nyoe jak bak Saidina Ali. Trok bak Saidina Ali keudeh, geutanyong lé Ali, "Peue na peureulée?" Ikheun lé Badui, "Ali, lôn ka lheueh lôn jak bak Saidina Umar, nyo, ka lheueh lôn jak bak Bilal. Jadi, kubuet bak Umar dan kubuet bak Bilal. Lôn jak tanyong kiban gét akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bak watée nyan, ureuëng nyan dua nyang na bisa nakeuh geuro ie mata dan meukhot-khot babah ureuëng nyan. Han jeuet geujaweueb kiban gét akhlak Nabi, maka geuyue jak bak droeneuh uroe nyoe Ali. Ateueh peurintah ureuëng nyan, lôn jak bak droeneuh, neujaweueb sigoe kiban gét akhlak Rasulullah. Di saat Ali neudeungoe peurtanyaan nyang seumacam nyan, maka Ali pun ro ie mata mak meutuwah. Neukheun lé Saidina Ali, "Hai Badui, ci tapeugah lé gata sigoe, kiban keubagusan nyang na di dalam dunia nyoe, kiban peurhiasan nyang na di dalam dunia nyoe." Geujaweueb lé Badui nyan mak meutuwah, "Hai Ali, lôn han ék lôn peugah kiban gét donya nyoe dan kiban gét peurhiasan lam donya nyoe." Pakon geujaweueb? Dikarenakan donya nyoe cukôp rayeuk, jadi han ék lôn ceuritakan kiban lagak dunia nyoe. Geujaweueb lé Saidina Ali bak watée nyan, "Hai Badui, meunyoe donya nyoe han ék kapeugah nyang cukôp ubit pandangan di sisi Allah, kiban gét dunia, maka sunggoh lôn han ék lôn peugah kiban gét Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikarenakan dunia nyoe adalah salah satu daripada kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban gét Nabi Muhammad ma. Lam kisah laén, lam kisah laén. Nyoe mangat tateu'oh ikot Nabi entu. Bak saboh beungoh, Nabi neuwoe u rumoh. U rumoh Siti Aisyah. Watée neuwoe u rumoh, Nabi neuhôi Aisyah. "Aisyah, keunoe tajak ilée." Lheueh geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geupeukrab ngon Aisyah, geucôm lé Nabi bak keuning Aisyah. Lakoe tanyoe na meunan. Lakoe tanyoe gohlom tathèe-thèe ka miyueb peureutah keudéh. Saleuem hana, kôm tan, sapeue han. Nabi kon meunan, watée geuwoe u rumoh, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum ya Humairah." Humairah nan teupeue lé, wahai keumerah-merahan. Jadi, payah tapujoe-pujoe jih ureueng inong, nyan droeneuh lakoe, meunyoe na ureueng inong payah pujoe. Meunyoe teukeudi itam peurumoh bék neukheun ya Humairah, ipike sindiran entu. Entu peurumoh geutanyoe kon itam, biru dongker warna. Nyan watée geuboh make up kon plang-plang ibeudôh. Lagée ibeudôh glung, nyan bék takheun ya Humairah, umai droeneuh ka neuhina lôn, geupeugah. Jadi Nabi neupeugah bak Aisyah, "Aisyah, lôn Aisyah, deuk lôn." Neupeugah Nabi. "Na bu Aisyah?" "Hana," neukheun lé Siti Aisyah. "Na makanan Aisyah?" "Hana, ya Rasulullah. Uroe nyoe hana sapeue, ya Rasulullah, i rumoh. Nyang na, ya Rasulullah, nyang keuh ié putéh sagai." Bak watée nyan, Nabi neukheun, "Aisyah, meunyoe memang hana sapeue na i rumoh, Aisyah, lôn puasa uroe nyoe." Kiban ngon Nabi. "Aisyah, meunyoe memang bu hana i rumoh, boh kurma hana i rumoh, boh anggor hana i rumoh, nyang na ié putéh sagai Aisyah, lôn uroe nyoe Aisyah lôn puasa." Hana geudhôt peurumoh, hana sapeue-sapeue. Na tatupat mita linto teuh nyang lagée nyan, na tatupat mita? Oh, na tatupat mita linto nyang lagée nyan? Hana tatupat mita, mak meutuwah. Ban geuwoe linto tu rumoh gum sigoe. Teugeutôk-tôk pintoe. "Hai, na gata i rumoh peue hana ilée bak geutanyoe?" "Na," ku ampai likot, lalée likot ngon tabuka pintoe-pintoe ilée siat. Beudôh tanyoe teutrak tabuka pintoe, geuki ih tanyoe-tanyoe meusigoe ngon pintoe keudéh rot. Deuk aku kheun. Peue na i rumoh? "Hai Abu, hana sapeue na, nyang na adée Kak Nah sagai paléng yub jih. Laén hana." "Inoe hat uroe ka hana tategun bu lom." "Hana breuh, Abu." "Peue tra cit tapeugét gata i rumoh, breuh hai tamita." Yeh, linto bangai. Oh. Linto, oh, mita breuh kon urusan ureueng inong. Lôn peugah bak droeneuh biôh, mangat na tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Nyoe bungéh-bungéh keudéh boh. Jak u blang kon buet ureueng inong. Buet ureueng agam. Alhamdulillah, ureueng inong meureudu mantong geubantu lakoe geuh jak u blang nyoe. Tagun bu kon buet ureueng inong meunyoe lam agama. Teutapi alhamdulillah ureueng inong geutanyoe mantong göt. Rhah bajée memang kon buet ureueng inong, teutapi ureueng inong geutanyoe göt. Nyoe teuh bék han tem lé rhah bajée lakoe. Pahala rayeuk neubi lé Allah Taala. Mantong lakoe ma, meunyoe lakoe hana geuseumayang kiban Teungku, na tadeungoe-deungoe bak ceuramah. Meunyoe teukeudi lakoe hana geuseumayang lagée bui Teungku. Hai neurhah aju bajée-bajée bui, peue masalah ma droeneuh. Man Teungku meunyoe taéh, éh ngon bui. Man meunyoe tauem, uem bui. Man meunyoe tacöm, cöm bui. Man na payah samak Teungku, han, pakon kareuna bui meuakai. Kaya hai abang, aduen. Buet rumoh tangga, buet ureueng inong nan teupeue ilée, nyang meunurot agama lôn peugah, eunteuk tapeugah adat. Ureueng inong watée woe ureueng agam u rumoh, sugôt ôk beulagak, boh gutée bék le, bék boh gutée jeuet boh jakeuet boh gutée geutanyoe. Bék hana payah ngieng gutée ngon taéh meunan wahai, hai. Nyan trap trip, trap trip, trap trip. Ibeudôh keudroe iboh gutée. Oh, watée ngieng bak ulée putéh, oh. Gohlom tuha ka putéh, oh, rupa jih lagée boh peulincot ibeudôh boh gutée tu. Buet ureueng inong sugot, oh, cét droe, preh linto, takzim keu linto, aki linto meunyoe yue lap ngon ôk, ngon ôk payah lap. Hana tateumé linto nyang meunan uroe nyoe, hana. Nyang na linto kon ka na kuah i rumoh, ka na bu, geuteupeue peugah hana mangat. Oh, hai meutuwah. Beudôh peurumoh geuidang bu ateueh meja, geuidang peuduek inan bu. Lheueh nyan geupeuduek kuah. Geuwoe ju. Oh, hék kuah iblang. Jangankan aneuk miet, awak rayeuk beungéh kuah nyoe. Bu cot uroe na siap ka? Ka, bang. Pat, nyoe pat ateueh meja, bah geuduek aju, trang geuduek. Oma mangat that kuah lumak uroe nyoe, kuah lumak. Kuah lumak eungkôt karéng keu lado teupeuduek keu geuboh aju hana geuteupeue droe geuh. Sikan kosmoh geuboh bu. Teungoh geuboh bu, geuculok camca lam kuah, meucuet-cuet camca. Teuh geubeuôt ka ôk. Kon na ureueng inong meurôh sidroe-droe meunan, biasa tanyoe inong, na nyang rôh bulée geuti u dalam. Na nyang rôh ôk. Nyan buet biasa, nyan buet ureueng inong, tanyoe ureueng agam tamaklum-maklum mantong. Nyan watée rôh ôk dan meudeh kon geupinah aju. Nyoe han. Geuhôi, ôk. Keunoe ilée. Geubeuôt. Peue tanyong? Cit ka geuteupeue ôk, dan meudeh kon bèk geutanyong lé. Cit ôk, takheun, ôk bang, ôk. Na lôn yue tagun kuah lumak pakai ôk bak gata? Hai, hana. Ma pakon cit taboh ôk? Roh. Hai, geutabak luat kuh na ka teupeue. Bak mak kuh kon hantom geumagun lagèe nyoe. Trok bak droe keuh ka lagèe nyoe ka magun. Teuh. Sigoe. Geucok blang ngon tanoh, khop bak ulèe peurumoh. Meuputa-puta peurumoh lagèe Popeye nyan be muka. Nyan be muka. Óh watèe tangieng uroe kak nyan pakon make up warna reudom geupakèk sabe-sabe. Igob make up warna pink, merah. Kak nyan kon reudom warna make up sidroe. Nyang han ék tapike kon nyan uroe kon siôn ôk karu, malam boh langgoi labah itamong. Hana karu, biasa mantong lagèe keubiri kab lé asèe teungab keudroe. Uroe ôk siôn karu, malam boh langgoi labah hana karu, ma ék tapike ureueng meunan. Maka han tatupat mita lakoe nyang lagèe Rasulullah, han tatupat mita, mak meutuwah eu. Nyan nyang ka lheueh meukawen na nyang ka teulah, "Oma, ya Allah, pakon teungku nyoe teulat that jak keunoe, dak meudeh hana meukawen ilèe awai." Hai, na peureulèe nyoe nyang ka lheueh meukawen hana lé tapeugah tanyoe, na nyang ka masa expire, pane na lom, na nyang ka hana lé lakoe. Na nyang ka lakoe keupeuet. Nyoe kan na nyang ka keupeuet lakoe, han sép saboh. Sabab ureueng inong uroe nyoe ka model pasah-pasah. Ureueng agam hana péng, pasah. Ureueng agam hana galak lé, pasah. Hai inong tuwah eu, gata nyang dara-dara, nyang ban-ban meukawen, meunyoe mak gata nyang tuha-tuha hana bak lôn rasa. Inoe lakoe leumoh, leumoh peue? Leumoh beulanja. Beudôh ureueng inong han ék geubi beulanja keu lôn, lakèe nyoe lakèe jéh macam-macam dum. Peuék bak kantô pasah. Hana galak lé pasah. Nyan meunyoe gara-gara hana galak neupasah, beukiamat donya hanjeuet pasah. Meusti tanyong pakon neupasah, hana galak kulé. Jameun pakon galak neuh? Meunyoe kon nyan agam hana jeuet. Uroe nyoe pakon hana galak lé, tapeugah gobnyan ka mbé angék. Kiban hana mbé angék mah hana neupeutimang. Meunyoe lakoe göt tapeutimang ka han mubé. Jadi lôn peugah bak droeneuh, na peureulèe meulintèe göt puhan. Mandum peureulèe ka? Oh, na peureulèe meulintèe göt. Lagèe soe? Lagèe Rasulullah. Nan teuoh meulintèe göt. Neungieng aju keunoe keu. Na ceurita saboh, teuingat lôn. Nyoe lôn peurunoe cara piléh meulintèe. Lôn peurunoe cara piléh meulintèe lé. Maka droeneuh mak nyang ka na aneuk, nyang ka rayeuk aneuk bacut, deungoe beugöt. Mangat teuoh. Di saboh kota, di nanggroe Maru. Maru nyan saboh gampông nyang na di Persia. Inan na udeb sidroe raja. Raja nyan Nan geuh Nuh bin Maryam. Nuh bin Maryam. Raja nyan lheueh kaya, saleh lom. Dan na aneuëk cukôp tari aneuëk gobnyan. Deb na tari aneuëk raja nyan, andai kata ijép ié, sang-sang deuh kalon ié idéh lôn takue. Nyan ban tari. Na mak lam kawan geujaweueb, "Teungku, aneuëk lôn nyang ijép ié deuh cit lôn takue." Deuh, glung ma dailée na. Sulawesi Utara, Kalimantan, Papua Nugini. Deuh. Nyoe lagak aneuëk Nuh bin Maryam nan teuh, kon bunga desa kon, bunga nanggroe. Tanyoe uroe nyoe na tari bacut hana meutateuoh lé teuh ceu'e. Jak hanjeuet lé keunong peulincut, óh jak ka meuceundot, ceundot bacut, bacut. Pakon hanjeuet jak lé, bék keunong peulincut. Peulincut. Nyan óh watée na ék manok ikeue rumoh hanjeuet peugleh. Ék manok nyang meusti inoe trai. Nyang inoe iduek ék manok. Lingkeue ék manok nyan, lingkeue. Meuteumé lewat that gleh. Pakon lingkeue? Ék nok. Hanjeuet keunong. Hai dara meutuwah, lingkeue ék manok kon gleh, kuto tanyoe. Ureuëng gleh geucok ék manok nyan geukrut. Bék com, pina, cok ié rhah, nyan nyang geukheun gleh. Na got ikeue rumoh sungket got, nyan barô geukheun gleh. Kon na beunda kuto pinah kon. Nyoe aneuëk Nuh bin Maryam nyoe tari bunga nanggroe, kon bunga desa. Tieb uroe na ureuëng jak lamar sabe-sabe. Para-para milioner nyang istilah geutanyoe, ureuëng-ureuëng le harta geujak bak Nuh bin Maryam. Geujak lamar aneuëk gobnyan. Teutapi Nuh bin Maryam nyoe mak meutuwah, hana meukeunong até geuh meusidroe ureuëng nyang jak. Meusidroe ureuëng hana paih até geuh. Geungieng abang nyoe han paih, geungieng teungku nyoe hana paih, geungieng po pulan nyoe hana paih, po pulan jéh hana paih. I gobnyan na sidroe lamiet. Lamiet nyan meunyoe istilah geutanyoe budak hamba sahaya. Lamiet nyan gampông jih di India idéh. Nan lamiet nyan kon Mubarak. Mubarak. Ciri-ciri lamiet nyan mangat teuh, paneuk, itam, meubulée dada lom. Paneuk itam meubulée dada. Le that ureuëng nyang jak bak Teungku Nuh bin Maryam nyoe. Hana nyang geutem meusidroe. Kareuna bak saboh uroe sakét ulée gobnyan geukheun meunoe bak lamiet geuh. Hai lamiet lôn, na lôn tuan inoe meunoe. Bék meungom-ngom that son, hék that bak lôn peugah haba nyoe, eko rayeuk that. Ho ka operator, bék meungom-ngom that. Geukheun bak lamiet geuh meunoe mak. Hai lamiet, ilôn tieb uroe na ureuëng jak u rumoh, ijak kalon aneuëk dara lôn. Na nyang mé boh anggor, na nyang mé boh apel, na nyang mé uni bih. Sang kon, bak watée nyan uni bih meunyoe teukeudi tasuson ka jeuet ék u langét sang, nyan ban jai ureuëng jak kalon. Ureuëng kaya-kaya mandum lom jak kalon. Man pakon geutanyong lé lamiet, hana neutem tuan. Gohlom jatoh até lôn, gohlom cocok sang untuk lôn tem. Man kiban tuan, meunoe. Lôn na lampôh kheun gobnyan. Lampôh lôn jiôh ngon rumoh. Lôn yue sipeue-peue bak droe keu ék ka tem. Nyang meunan geutanyoe. Putra tuan, i lampôh lôn na tanaman-tanaman geupeugah. Na bak anggor, na bak limo, na bak apel, dan na bak-bak nyang laén trok bak u na. Jadi lôn yue bak droe keuh hai lamiet, ka jaga siat lampôh lôn nyan ka tem. Geujaweueb lé lamiet nyan, "Tuan, lôn meunyoe peurintah droeneuh, peurintah Allah Taala, hana meusaboh nyang han lôn tem, mandum lôn tem." Beurarti meunyoe ka meunan, beudôh inoe gata, bungkôh bajée, peusiapkan beukal mangat tajak u lampôh. Bak watée nyan beudôh lamiet nyoe, bungkôh bajée dumpeue-dumpeue, peusiapkan beukal, jak teuk keudeh u lampôh. Trok u lampôh geukheun, "Hai lamiet, hai Mubarak, nyoe pat lampôh, nyoe pat jambo, nyan bak anggor. Tugaih gata inoe adalah jaga boh anggor lôn. Dan nyoe pat jambo teumpat taéh. Dan nyoe breueh-breueh nyoe untuk gata tinggai inoe." Göt ikheun. Meunyoe ka meunan Mubarak, lôn lôn jak woe. Beudôh tuan nyoe jak woe teuk u rumoh. Trok u rumoh keudeh lagée biasa lom mak meutuah. Tieb uroe na ureuëng jak, jak kalon aneuëk gobnyan untuk ilakée tunangan. Teutapi hana nyang geutem meusidroe. Bak saboh uroe, ka na meunyoe istilah geutanyoe ukuran sibuleuen. Sibuleuen ka na. Teuingat tuan nyoe, "Ya Allah, lôn ka treb ka, ya Allah, hana lôn jak-jak keudeh u lampôh. Lôn jak saweue si Mubarak lamiet lôn nyang ijaga boh anggor ideh lampôh lôn. Uroe nyoe bah lôn jak, ya Allah." Beudôh Teungku Mubarak geupeusiapkan beukal dumpeue geujak teuk keudeh u lampôh. Trok keudeh u lampôh bak babah rot geubi saleuem. "Assalamualaikum." Mubarak teungoh dirawat bak anggor, ijaweueb, "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn." "Soe?" "Tuan." "Ah, piôh tuan." Beudôh tuan geutamong lam lampôh. Iduek, geuduek lah tuan di ateueh jambo bunoe kon. I Mubarak kareuna ka trok tuan u lampôh, ijak aju bak bak u keudeh kareuna tuan ka grah. Ipot lah boh u saboh. Lheueh ipot, isek boh u ngon göt. Icok silang-silang kon. Ipasoe lam boh u watée nyan. Kon ka? Ipeuduek ateueh meja. Ateueh meja nyang na bak jambo ikheun bak tuan, "Tuan, droeneuh kon ka hék neuh that neujak dari rumoh keunoe, oh, na grah neuh?" "Grah." "Man neujieb ié kon?" "Hai ié pu, hai ié u." "Ata pat nyoe?" "Ai u awak grong-grong pula," peugah. "Ah. Kiban na mamèh?" "Neurasa ilée tuan." "Göt, nyoe ka meunan bah lôn rasa ilée tuan nyoe kon." Geucok ié. Rasa. Tabeue peugah. Soe pula geutanyoe? Hom, pokok jih nyan awak ideh pula, tabeue u nyan nyoe. Ah, geupeugah, oh, adak tabeue-tabeue neujieb ju, grah ka puléh? Ka, geupeugah. Bak watée nyan geukheun, nyoe ié ka lheueh. Na teupeue meuheuet ku bacut? Han. Hawa lôn boh anggor. Ya, meunan geukheun. Boh anggor tuan neuh, deb na lôn pot saboh reugam. Beudôh si Mubarak ijak bak sagoe lampôh, ipot saboh reugam. Saboh reugam ipot. Lheueh ipot saboh reugam, ipuwoe keunoe keu tuan. Trok bak tuan geucok geupajoh. Masam. Geucok kali keudua geupajoh lom. Masam lom. Geucok kali keulhée geupajoh lom, masam lom. Geukheun, "Mubarak, kon meunan. Ci lheueh tajak pot saboh reugam teuk. Kadang ata nyang laén mamèh." Kareuna tuan peurintah beudôh Mubarak ijak teuk keudeh. Ijak pot lah saboh reugam teuk. Watée lheueh ipot saboh reugam teuk ipuwoe keunoe bak tuan. Geupajoh lom mak meutuwah. Watée geupajoh masam. Lagée soe cit masam. Geupajoh kali keudua masam. Geupajoh kali keulhée masam. Sama deungon nam neuk ka geupajoh, reugam peurtama lhée neuk masam, reugam keudua lhée neuk masam. Bak watée nyan icai geuh Nuh bin Maryam. Geukheun, "Hai, lamiet, Mubarak, sibuleuen ka kaduek i lampôh, siuroe lôn jak keunoe, kuyue pot boh anggor, boh anggor masam ka tem pot ulôn. Ka tem peulaku ulôn uroe nyoe, ya. Sibuleuen ka kaduek i lampôh, han katuri boh anggor masam ngon boh anggor mamèh kah? Biet kah ulok-ulok," geukheun. Bak watée nyan teuduek Nuh bin Maryam mak. Lheueh geudot lamiet, lamiet pun teuduek. Ikheun lé lamiet, "Tuan, lôn tuan hana lôn turi boh anggor masam ngon boh anggor mamèh. Maka kali peurtama lôn pét masam boh anggor tuan. Kali keudua lôn pét masam. Lôn han lôn teupeue nyan boh anggor masam. Pakon? Kareuna hana lôn turi toh nyang masam dan toh nyang mamèh." Geutanyong, "Sibuleuen ka kaduek i lampôh hana katuri toh masam toh mamèh?" "Han, pakon?" geutanyong lé tuan. Geujaweueb lé Mubarak, "Tuan, droeneuh neuyue duek lôn i lampôh adalah untuk neuyue jaga boh anggor, hana neuyue rasa boh anggor. Maka lôn uroe nyoe wajar hana lôn turi nyang mamèh dan nyang masam, dikarenakan lôn hana lôn rasa boh anggor droeneuh meusaboh, seulama sibuleuen lôn duek nyang na lôn rawat bak anggor droeneuh." Paham teuduek geuh? Teuingat geuh, "Ya Allah, meunoe mulia até lamiet lôn, ya Allah. Lagèe nyoe teupeucaya lamiet lôn, ya Allah. Hana lôn yue rasa, han irasa, ya Allah. Beurarti nyoe ka salah lôn, ya Allah, lôn thot jih." Bak watèe nyan geulakèe meu'ah lé Nuh bin Maryam bak lamiet. "Tapeumeu'ah lôn, kareuna ka salah lôn, lôn thot gata, nyan bandum göt akai gata." Ikheun lé lamiet, "Ka lôn peumeu'ah. Teutapi na peurtanyaan bak lôn saboh," kheun Nuh bin Maryam. "Peue teuma, Tuan?" "Idroe keuh kon kateupeue, i rumoh lôn kon na sidroe aneuk dara nyang cukôp tari? Nyang aneuk dara nyan tiep uroe ijak lakèe lé ureueng, na kateupeue?" "Kuteupeue, Tuan." "Na tari meunurot droe keu aneuk dara lôn?" "Tari." "Meunyoe ka kateupeue aneuk dara lôn tari dan ka kaakui, di antara ubena ureueng nyang jak u rumoh lôn, toh nyang cocok keu linto aneuk dara lôn?" Nyan geutanyong. Bak watèe nyan Mubarak ijaweueb ngon peuet boh peurtanyaan. Simak nyang reuncana peukawen aneuk singoh. Nyoe ka trok acara piléh meulintèe nyoe. Ijaweueb peuet boh peurtanyaan, ngon peuet boh jawaban. Jawaban nyang peurtama, "Tuan, awak masa jahiliyah, sigohlom bangkét Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awaknyan ipiléh meulintèe ikalon keuturonan, keuturonan nyang mulia dan keuturonan nyang hebat dan keuturonan nyang teupandang. Jadi, patokan awak jahiliyah watèe dipiléh meulintèe adalah keuturonan." Ka saboh. Jawaban keudua, peureuté Yahudi dan peureuté Nasrani, awaknyan watèe ipiléh meulintèe, ikalon keucantikan, keugantengan. Ikalon na ganteng, meunyoe teungku nyan hi peurewèe tangen hai cu. Meunyoe teungku nyan biôk saho hi ngon pabrik keliling nyan ka hana jadèe. Jadi nyang ikalon lé awak Yahudi dan awak Nasrani adalah ganteng, tampan, bèrèh, kha, dan gab. Ka dua. Nyang keulhèe, peureuté sahabat-sahabat Rasulullah, watèe geupiléh meulintèe geuh, geukalon nyang takwa, nyang na seumayang, nyang na puasa, nyang tem boh jakeuet, nyang na amar ma'ruf, dan nyang na nahi mungkar. Seulaén daripada nyan han geuteurimong. Ka lhèe boh. Nyang keupeuet, ureueng bak masa geutanyoe nyoe, nyang bak masa gobnyan, geupiléh meulintèe nyang kaya-kaya. Watèe trok ureueng u rumoh, geukalon. Ngon peue ijak? Ngon Honda? Hana jadèe. Ngon peue ijak? Ngon itangen? Brat lom, hana jadèe. Ngon peue ijak? Ngon moto? Jadèe. Walau moto nyan moto rental. Moto-moto seujuta umat. Avanza meusu. Jadèe, hana geujak teupeu sapeue gobnyan peue rental, peue kon rental. Nyang peunteng ibloh rumoh gobnyan ngon moto. Ataupun cit moto ngon ipinjam. Moto watèe ijak hana göt meukilat, kit hana ngon bloe, payah icok minyeuk makan ma ipleue moto. Nyan ban gasien. Moto ata gob, bajée ata gob, sipatu ata gob, jak u rumoh. Watée geungieng rot jeundela, mak memang makai droe, droe na. Silak jeundela bacut. Geukheun, "Ayah, gawat calon tanyoe, moto. Moto?" Nyan na phon ijak ngon moto, ka beutôi. Ijak keudua kan watée ka lheueh meunikah ngon aneuk droeneuh, ka ngon Honda teuma. Ijak keulhée ka ngon becak dayong. Ijak keupeuet ka ngon tapak. Keulimong meusilop tali, nyan barô neuthée droe, "Ya Allah, kon mandum, ya Allah, ya." Teutapi watée phon nyoe bak ulée nyan, maka geupeugah lé Nuh Maryam, ureuëng bak masa tanyoe nyoe geupiléh meulintée nyang kaya-kaya. Berarti padum boh? Peuet. Ka nyoe kon? Awak Yahudi dan Nasrani nyang ganteng-ganteng, awak jahiliyah nyang göt, nyang hebat-hebat keuturonan, peureuté sahabat Rasulullah nyang takwa-takwa, peureuté ureuëng zameun nyoe nyang kaya-kaya. Beurarti watée ka neudeungoe jawaban lôn peuet boh nyan kheun Mubarak, "Tuan, silakan neupiléh droeneuh salah satu. Peue neupiléh keuturonan, peue neupiléh ganteng, peue neupiléh takwa, peue neupiléh kaya." Bak watée nyan teuduek geuh. Geupike, "Lôn kupiléh droe keuh," geukheun. Preuet teukeujot. Meupreuet teukeujot, kiban han teukeujot ilée. Mubarak paneuk itam meubulée dada. Ci neubayang keuh. Nyang paleng sakét lom keuh meunan, paneuk itam meubulée dada, meukalang meuék igoe. Nyan sakét lom. Ikheun lé Mubarak nyan, "Tuan, lôn tuan lamiet. Lôn kon ureuëng merdeka, lôn ureuëng hina, Tuan. Bék neupiléh lôn keu meulintée." Bak watée nyan geujaweueb lé Nuh bin Maryam, "Hai lamiet, uroe nyoe kupeumeurdeka kah." Ka saboh, ka merdeka. Nyang keudua ikheun, "Tuan, lôn nyoe dari India. Lôn nyoe ureuëng itam. Aneuk droen dari lagée Preity Zinta, lagak, putéh, panyang. Lôn hana hebat, ureuëng jih itam." Geujaweueb lé Mubarak, lé Nuh bin Maryam, "Mubarak, ureuëng putéh, ureuëng itam po. Ureuëng panyang, ureuëng paneuk po. Ureuëng tumbon, ureuëng pijuet po. Ureuëng boneng, nyang hana boneng po." Ureuëng meurah, biasa, ureuëng meurah po. Na hai ureuëng inong meurah tan, nyan lihat sual luwa dalam hapi, ci api lagée teumantong. Na nyang meusawak nan tupat bak ujong mari dia meusawak. Enteuk cok lam sok lé ala tu. Oh watée tangieng bak binéh luwa dalam kan ka jeuet krup keu ubat batok seunak, nyan ban ukuran ka itam. Subhanal Malikil Kudus. Nyan ban na ureuëng kuto trok tingkat nyan. Alah, teuh peugah, ngon peukam meuruwöng pih glah nyan, ngon jieb ié pih glah nyan, mangkon kublan ureuëng. Ureuëng meurah nan teuoh lé ureuëng meurah. Polopen nam krek lam keh, meusikrek han jeuet teumuléh, nyan ka meurah ureuëng nyan. Ié yub rumoh, rumoh hana glé. Teuka igoe peuet krek lam keh, ék igoe jeuet cét bindeh. Nyan ka meurah ureuëng. Sampo Head and Shoulder, Head and Shoulder ikot. Boh gutée meutirieb lam ulée ya. Nyan ka meurah. Nyang tanyoe peugah putra, "Hai, Mubarak, droe keuh deungon serba keukurangan. Uroe nyoe kuteurimong droeneuh keu meulintée lôn, kupeukawen droe keuh ngon aneuk lôn." Meunyoe ka meunan neupeugah tuan, ka han kutu'oh peugah lé lôn, ka keuh jeuet. Ikira nyoe baluem soe, meuteumé baluem uroe nyoe. Meunyoe ka meunan beudôh hana tawoe. Bungkôh bajée-bajée dumpeue jak woe teuk. Trok rumoh, meureumpok lah Nuh bin Maryam nyoe ngon peurumoh geuh, geukheun bak peurumoh, "Hai, that seuna até ku uroe nyoe. Putra, meulintée nyang treb tapreh-preh, nyang hana paih meusaboh nyang ka lheueh jak keunoe ka meuteumé." Soe geutanyong lé peurumoh? Tunyok ju likot. Peurumoh geujeuet, "Toh? Nyang itam nyan. Nyan meulintée." "Hai, Mubarak, ah? Ah, nyan meulintée." Makibai gata han tasetuju nyan meulintèe. Nyan ingieng peurumoh jameun bah, peurumoh jameun. Ayah, lôn peurumoh soe geutanyoe? Peurumoh lôn, droeneuh ata soe? Ata droe aku. Lôn ata soe? Ata droeneuh. Meunyoe lôn ayah peurumoh droeneuh, droeneuh ata lôn, lôn ata droeneuh. Uroe nyoe kiban pilihan droeneuh, nyan keuh nyan pilihan lôn. Ah, deungon peurumoh jameun, peurumoh inoe item. Tram trok ureueng rumoh ka. Geukheun lé ayah, ayah meuagama bacut. Hai, nyan sang ka ijak bak aneuk tanyoe, na imè taka-taka lom. Na imè kupi-kupi lom, na imè peue-peue laén lom, trok bak unidih na imè. Geukheun lé mak, meunyoe nyan gohlom itamong ka kukuri ma-ma nyang kutem. Meunyoe neutem sidroe. Man aneuk nyan, nyang bèk neucok aneuk nyan, meunyoe neujak peukawen nyan, neupeugah aneuk droeneuh laén, bèk pakat lôn. Na nyang tingkat nyan ureueng. Bèk neupike peue ban trok teungku enteuk keu na nyang leumoh-leumoh. Leumoh-leumoh. Lôn jak keunoe, keuh reuncana. Kamoe klong-klong-klong maju kan? Hai péng tan meusineuk meuseue. Nyang ngieng aneuk gob jeulamé nyang keumayam u nyang na. Laén tan. Ka keuh meulom-meulom-meulom-meulom maju kan? Geutanyong lé Abu aneuk miet teuh kiban ma jeuet nyan keu meulintèe. Bak droeneuh Abu, bak lôn ka jeuet. Meunyoe jeuet kon bèk aneuk nyoe mita aneuk laén droeneuh saboh meukawen nyan. Hana payah hari meunyoe nyan meulintèe. Tapi peurumoh awai kon meunan, meunyoe bak droeneuh ayah ka jeuet, bak lôn lagèe droeneuh. Tapi neubi watèe siat keu lôn ayah beuh. Keupeue? Lôn neuk tanyong lé bak aneuk geutanyoe, item. Bak watèe nyan beudôh mak aneuk nyan, thok-thok lah pintoe. Aneuk dara awai lam kama iduek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, ka na aneuk geuh lam kama. Ni aneuk geutanyoe uroe nyoe pat iduek. Pat iduek. Na nyang poh 3 malam iteubiet kama, aléh uroe iteubiet. Meurumpok ngon Bang Dolah, meurumpok ngon Bang Basyah, meurumpok ngon si Ramlah, na macam lôn meurumpok. Oh woe ka meu'ah-meu'ah. Aneuk dara awai lam kama iduek. Peue na mak, itanyong, kon meunan. Mak leumoh bacut bak geupeugah sabab meulintèe watèe geuingat hana jeuet kalon warna tan du. Nyang iduek lam seupôt, ya Allah, watèe ikém ah. Igoe tok du. Aneuk, uroe nyoe musibah rayeuk aneuk meutuah. Peue musibah mak, peue ayah ka hana lé, kon aneuk. Peue ayah ka rhot icong guda mak, kon aneuk. Leubeh rayeuk bak nyan musibah aneuk. Hana jeuet peugah. Peue musibah mak, linto ka trok keu kah aneuk. Man musibah. Musibah rayeuk aneuk, hana kutoh peugah aneuk. Sira geuklik, sira geupeugah, sira geuklik, sira geupeugah. Peue man mak, toh linto. Ayah droe keu aneuk aléh warai mantong aléh hana man. Kupeugah, hanjeuet kupeugah lakoe ku nyan cit saboh tok dan gota akai keuh. Bèk lé mak, bak tujuan aju kudeh. Nyoe hai tapike treb-treb that lagèe nyoe. Kon, na katuri Mubarak. Mubarak lam miet tanyoe nyan mak ah. Nyang ko. Ayo peugah. Au peugah memang ko susah. Putra lé Mubarak nyan ko kai kan lé pungo. Kon. Putra jih, ayah kon. Pakon ayah bèk treb that hai tapreh nyoe. Kon meunan. Nyang nyoe mantong nyang kon bèk neupeugah, nyang nyoe-nyoe mantong. Mubarak nyan nyang ko ka geupiléh lé yah droe keuh, keu droe keuh jodoh. Pui meupué-pué aneuk dara nyang pai ya, rubah lagèe lintah keunong bakong. Geubeudôh mak meunyoe istilah geutanyoe geupeugöt tèe mamèh dua noe. Geupeujép, geugeusue bak ulèe aneuk meutuwah, memang bala rayeuk uroe nyoe aneuk keu gata. Tasaba, tasaba. Tasaba aneuk, yah keuh cit hana tateu'oh lé uroe nyoe aneuk meutuwah. Kai beudôh aneuk nyan geukheun, kiban man aneuk tatem. Mak, lôn supo aneuk. Ya, aneuk dara awai ka deungoe sigoe aneuk nyang tuha. Oh. I gata nyang mantong cot cendot ci deungoe sigoe. Aneuk dara awai, aneuk dara awai. Aneuk dara a. Mak, lôn supo aneuk. Geujaweueb lé mak, aneuk mak. Lôn supo aneuk mak, aneuk ayah. Ayah kiban pilehan mak, Mubarak neuh. Mak kiban pilehan, lagèe pilehan ayah neuh. Meunyoe mak lagée piléhan ayah, piléhan ayah Mubarak, lôn uroe nyoe kukab igoe kupet mata ka jeuet Mubarak lakoe. Hebat kah? Si inong nyan nan turi Kareena Kapoor. 1 juta kali Kareena Kapoor lagak. Kon lagée Kareena Kapoor. 1 juta goe. Nan toh ibeudôh éh, nah, ibeudôh éh tari hi. Meunyoe kheun istilah awak uroe nyoe, ukuran tari iek beungoh jeuet lhok payée. Sang-sang watée tangieng iek jih lagée warna tée sa. Nyan ban lagak ai. Ka kheueh bak watée nyan cok keusimpulan, peunikah lah dua. Nyan tanyoe hai, hai nyang dara. Meuseu trok linto gata hai, ka ngieng keunoe sigoe hai bèk hana ngieng. Hana galak aku bèk yo ko. Trok linto kan lagée lôn meuseu, neutem. Han tem, dak neutem pih lôn han kutem kareuna ka lheueh meukawen. Hai keu lôn han neutem teuk neupeugah bak mak teuh trok rumoh, "Mak, lôn dak na lagée teungku nyan." Keunan nyang meunan keu nyan ka? Aneuk dara uroe nyoe meunyoe trok linto nyang siribée teungoh han item. Han item. Ikheun lôn, ulôn na Bang Dola droe ku. Lôn na Bakop droe ku. Han item mak ipeukawen. Jak-jak keudroe ngon Bang Dola nyan, jak-jak, jak-jak, jak-jak. Oh, ipeudrop jeuet enteuk. Nyang bunoe kon ureueng gasien geulakée 10 manyam, han jeuet. Jak ngon Bang Dola meuteu'oh na moto. Dudoe, pabrik keliling payah ék, tan lé teupeu na. Nyang 10 manyam han tem, jak-jak ngon nyan jeuet. Oh, dudoe idrop, idrop. Watée idrop, ipeuék u meulasah. Iseumanoe ngon ié got, isikat igoe ngon sabon cindui. Ipeunikah. Nyang jeulamé 10 manyam han jeuet. Saboh drom ié got, sikrek sabon cindui jeuet, peue bangai. Ijih kon meunan mak, ateueh nama aneuk droeneuh ka trok watée peukawen. Kalon linto nan toh, nyan lagée Mubarak geukalon lé ayah Mubarak, teungku kalon. Oh watée geukheun teungku kon nyang meukupiah. Sabab uroe nyoe agen sabu-sabu meukupiah. Awak maén skater meukupiah, nek. Lam kupiah kon ileumé, pineung ruek i dalam. Kalon meulintée nyang göt, bék neupeucewek-cewek aneuk neuh. Neujaga beugöt aneuk neuh i rumoh. Bék neupeugah aneuk lôn teungku hana soe tem, sabab hana tari, jameun nyoe hai teupeue tari-tari lé. Syarat aneuk inong barô hana soe galak nan teudumboh beuna lhée boh bak aneuk inong nyan. Nyang peurtama beutumbon ubé droe peulakée. Nyan syarat aneuk inong barô hana soe galak. Maka kupeugah bék neupeuleueh, ubé droe peulakée. Nyang keudua simeutée kuto. Nyang keulhée beuitam nyang lagée son nyan. Oh watée tapeuduek bak simpang peuet, Meureudu, peureuseh beulagée tangieng raja itam. Nyan barô jeuet neupeuleueh malam. Malam-malam jeuet jak duek jih iju inan hana soe tem. Teutapi meunyoe aneuk droeneuh lagak badan, muka hana lagak, nyan hana jiteupeue sapeue, teutab dikeureunyai. Muka hana lagak, itôb lagée keubeue ihu lam pasai kon jeuet. Maka jih kupeugah jaga aneuk, watée trok linto, peukawen aneuk. Moho kon? Lôn sayang keu aneuk droe, nam deh pane upeue. Boh ka woe meunoe bak sot. Ka lheueh geupeukawen Nuh bin Maryam aneuk geuh ngon Mubarak, geujok lah seupeurlhée lam saboh kisah, siteungoh harta gobnyan keu meulintée geuh. Siteungoh geujok. Geujok rumoh, geujok harta. Geukheun, "Kupeukawen ka lheueh, buet seulanjut jih bék payah kupeugah," geupeugah. "Sithon kupreh cucoe saboh," geukheun. "Sithon kupreh cucoe saboh." Pane jak kupreh teuma? Sithon beukana saboh. Ka kheueh dalam proses perkawinan awaknyan dua, teupat sithon perkawinan, lahé aneuk saboh. Geuboh nan aneuk nyan soe? Abdullah. Ayah soe? Mubarak. Abdullah bin Mubarak. Aneuk nyoe uroe deumi uroe ijak beuet, ijak beuet, ijak beuet, ijak beuet, sampai malém aneuk nyoe jeuet keu ulama paleng hayeue di nanggroe Persia dan jeuet keu ulama nyang paleng le riwayat hadis. Pakon cucoe malém? Pakon aneuk geubahagia? Dikarenakan ayah hana salah bak piléh meulintèe. Nyoe malam nyoe ka hana teupeu lé, teungoh piléh meulintèe nyang singoh. Jadi, woe bak haba Rasulullah meunoe kon putra. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan ban sayang geuh keu peurumoh. Sama dengan akhlak Rasulullah beujeuetlah keu geutanyoe nyoe sebagai contoh di dalam kehidupan. Maka neupeurunoe bak Nabi, bak aneuk neuh, nyang peurtama sekali wajéb nan teupeu peurunoe bak aneuk. Nabi geutanyoe aneuk Nabi Muhammad. Muhammad aneuk bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hasyim, Hasyim bin Abdi Manaf, Abdi Manaf bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab, Ka'ab bin Lu'ai, Lu'ai bin Ghalib, Ghalib bin Fihrin, Fihrin bin Malik, Malik bin Nadri, Nadri bin Kinanah, Kinanah bin Khuzaimah, Khuzaimah bin Mudrikah, Mudrikah bin Ilyas, Ilyas bin Mudhar, Mudhar bin Nizar, Nizar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Ét nan peurunoe. Oh neuk tamah, Adnan bin Uddi, Uddi bin Udad, Udad bin Yasa, Yasa bin Hamaisa, Hamaisa bin Salaman, Salaman bin Nabti, Nabti bin Hamal, Hamal bin Qaizar, Qaizar bin Ismail, Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Sidroe mantong aneuk droeneuh. Dong ukeue. Hai, sidroe mantong siapa itu kau? Nah, dia kan? Jadi, peurunoe bak aneuk, keuturonan Nabi. Lian peugah bak aneuk, Nabi geupeulahé Meukah aneuk meutuwah. Wafeuet i Madinah, geubangket Nabi umu 40. Payah peugah bak aneuk ata nyan. Na lôn deungoe ceurita gurée lôn tuan. Ka, bék lôn seubut nan han pat. Geupeugah lé gurée lôn, teumasok gobnyan salah sidroe ureuëng além takheun, malém geuh. Geupeugah lé gobnyan, na ureuëng watée geuneuk meunikah kon, geutanyong, "Nabi Muhammad soe nan?" Geutanyong, "Hai Muhammad, pat lahé Nabi Muhammad?" Meutai tupat tu, hana tupat lahé Nabi Muhammad. Kareuna hana tupat lahé, geupeuraba bacut-bacut. Geupeuraba. Boh ka, ci kheun pat lahé Nabi Muhammad. Peue i Meukah, peue di India, geukheun lé teungku bra, lé teungku KUA. Peue di Inggréh, peue di Indonesia, peue di Langsa, peue i Cot Girik. Ipike lé jih, meunyoe di India han mungken, sabab meusapat ngon Shah Rukh Khan han mungken Nabi Muhammad. Han mungken, han mungken ipike. Nabi Muhammad itu pat lahé, dudoe keuneulheueh na geukheun Cot Girik. I Cot Girik ikheun. I Cot Girik lahé Nabi Muhammad. Man kon ka maté lagée nyang keuturonan. Ya Allah, ya Tuhanku. Tapike lagée nyan. Cot Girik nan tupat lé, Lhoksukon wateuh keudeh. Masa inan lahé Nabi Muhammad? Nyan dum ban geutanyoe hana lé taturi Nabi, kiban cara taneuk contoh na Nabi, maka beuturi Nabi Muhammad. Watée ka taturi Nabi Muhammad, ka tateuoh sifeuet Nabi Muhammad, maka di saat nyan kheueh geutanyoe tateuoh contoh teuladan bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai mak, Nabi Muhammad adalah nabi yang paling mulia. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang paling mulia. Nyoe droeneuh mandum nyang ka meuduek-duek keunoe, mulai aneuk miet, aneuk muda, ureuëng tuha, agam, inong, kon nyoe umat Nabi Muhammad mandum. Na galak neuh jeuet keu umat Nabi Muhammad peue han? Galak. Droeneuh nyoe umat Nabi Muhammad peue kon? Nyoe. Terlepas daripada neupeugah nyoe ngon neupeugah kon. Umat Nabi Muhammad nyoe kon ngon peugah, tapi na tanda. Peue tanda umat Nabi Muhammad? Lam Al-Qur'an laju, "Kuntum khaira ummat ukhrijat linnas." Gata-gata mandum, kheun Allah Ta'ala, adalah seugôt-gôt umat nyang neupeulahé lé Allah Ta'ala keunoe u donya. Ciri-ciri umat Nabi Muhammad, ta'muruna bil ma'ruf. Tapeurintah bak ata gét-gét. Wa tanhauna 'anil munkar, dan tateugah bak buet-buet nyang brok. Wa tu'minuna billah, dan meuiman deungon Allah. Meunyoe ka neupeugah droeneuh umat Nabi Muhammad, harus na bak droeneuh lhée boh. Nyang peurtama, amar ma'ruf. Nyang keudua, beuna bak droeneuh nahi mungkar. Nyang keulhée, beuna meuiman ngon Allah Taala. Watée geukheun meuiman nan teuoh ilée. Watée geukheun meuiman, peue buet ubena buet nyang ka geuyue lé Allah. Peue buet ubena buet nyang ka geuyue lé Allah. Salah satu buet nyang ka geuyue lé Allah adalah seumbahyang. Nyoe ka trok bak dakwah nyang paleng peunteng. Peue teuma buet nyang paleng peunteng? Na seumayang mandum ureuëng lam gampông nyoe? Hai ureuëng agam, na seumayang mandum ureuëng lam gampông nyoe? Meulasah na peunoh? Peunoh? Peunoh. Na 200 boh KK lam gampông nyoe? Leubeh. Aneuëk miet na le? Hana le. Peue teuma cit neupeugah malam mami aneuëk miet hana le? Lôn kon le ureuëng peureulée. Kon ureuëng teungoh kutanyong. Nyang beutôi-beutôi ureuëng na le, nyan nyang peureulée. Toh nyang beutôi-beutôi ureuëng? Ureuëng nyang na seumbahyang. As-salatu imaduddin. Seumbahyang adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Ureuëng nyang na seumayang, ureuëng nyan peudong agama. Waman tarakaha faqad hadamaddin. Ureuëng nyang hana seumayang, ureuëng nyan nyang reuloh agama. Sama deungon nyang reuloh agama Islam adalah ureuëng Islam seundiri. Beurarti, ciri-ciri umat Muhammad, nyang peurtama amar ma'ruf, nyang keudua nahi mungkar, nyang keulhée meuiman deungon Allah. Salah satu tanda ureuëng nyang meuiman deungon Allah, na geukeureujakan seumbahyang. Lôn weueh bacut. Nan tukon? Le teumpat lôn jak neukheun lé ureuëng gampông meunoe, "Teungku, Teungku ceukot masalah seumayang bacut. Le ureuëng ka hana seumayang lé, Teungku." Óh watée lôn deungoe meunan weueh. Pakon weueh? Kareuna tujuan dakwah nyoe untuk ureuëng bri seumayang. Meunyoe ureuëng ka item seumayang, adak hana dakwah lé ka jeuet, ureuëng ka göt. "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang dapat ditegah buet brok dan buet mungkar. Inoe neukalon keuhidupan geutanyoe. Keuhidupan susah, keuhidupan gundah, keuhidupan menderita, kon kareuna kurang refreshing. Kon dikarenakan kurang permainan, kon dikarenakan kurang harta, teutapi dikarenakan kurang ibadat. Umu neubi lé Allah 63 thon. 63 thon umu neubi lé Allah. Nyoe kon mak, sama-sama abu, ureuëng droeneuh beumeutuwah mandum neubi lé Allah, sama-sama tameubuka-buka ulée malam nyoe untuk ék taibadat. Kadang tanyoe nyang muda hana ék taibadat. Mungken lheueh neudeungoe haba lôn nyoe beugeupeuhah até lé Allah Taala beu ék taibadat. Kadang na aneuk miet dara nyang beu-o seumayang, sabe-sabe halangan, tatanyong uroe nyoe halangan, 10 uroe ukeue halangan, 15 uroe ukeue halangan, tacor barô hana halangan lé. Hai, ureuëng beu-o geuseumayang, padahai seumayang siuroe simalam limong boh watée. Hana geuyue 50 boh watée lé Allah. Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj 50 boh watée. Neupeutron lé Allah Taala limong-limong. Sikureueng goe ék Nabi geupeutron limong-limong boh watée. Sampoe jeuet limong boh watée. Nyan na aneuk muda pungo kan teungoh iduek-duek ikheun, "Alah, i Nabi kon geuék sigoe teuk." Adak meugeuék sigoe teuk ka hana payah meusaboh watée. Alah, hai muda paléh tuah. Beugeuék Nabi sigoe teuk kabeh enteuk bak jih. Hai, limong boh watée lôn peugah bak droeneuh. Saboh watée padum minét seb, cit peugah sigoe. 5 seb, bék 10 lôn peugah, meunyoe 10 hana patéh saléh that droeneuh. Limong boh. 5 minét. 5 kali 5 padum? 25, nyoe buka ulée boh, buka ulée. Lam sithon udeb geutanyoe simak beugét, 365 uroe. Padum lam sithon? Nyoe ngon thon kalender ju nyang mangat ulée droeneuh. 365 uroe. Lam sithon 12 buleuen. Ka, lam sithon 8760 jeuem. 8760 jeuem lam sithon. Lam siuroe 24 jeuem. 24 kali 365 uroe, 8760 jeuem iteubiet. Lam sithon, 525.600 meunet. Nyan lam sithon. Lam sithon, 31.536.000 detik. Sama deungon tanyoe udeb lam siuroe 24 jeuem. Keu Allah Taala 25 minét. Lam siuroe 25 minét keu Allah. 25 minét takali 365 uroe. Sama deungon 9125 minét. 9125 minét, tapeur keu uroe, 6 uroe seupeurpeuet. Cok keusimpulan, lam 365 uroe udeb, 6 uroe seupeurpeuet keu Allah Taala na nyang hana soe peubuet. Paléh peue hana paléh? Neujaweueb rayeuk, paléh peue hana paléh? Man kon cukôp meubina. Ah, nyan karab roh nyan hana göt. Kon cukôp meuawak peuet pha geutanyoe. 365 uroe udeb. 6 uroe, tapeugah laju 7 uroe keu Tuhan. Na ureuëng nyang hana geutem peubuet. Deungon beurbagai macam alasan. Na alasan teungku han teumé seumayang, aneuk miet mantong na. Ayah aneuk miet, geuwoe jula-jula malam, aneuk miet sidroe teuh tajaga teungku. Tapeuéh aneuk miet, itôh iék trok lam laba teuh. Lam ulée itôh iék, soe yue peuéh aneuk droeneuh bak ulée. Man pajan cit neuseumayang droeneuh. Hai bah rayeuk aneuk nyoe ilée teungku. Yah hai mantong teuga geujieb cap tupée, pajan iteumé rayeuk. Gohlom göt rayeuk aneuk nyan, gohlom göt kreueh pinyueng, gohlom göt jeuet lingkeue göt, ka lahé saboh teuk. Umu yah 50 barô geupiôh. Pajan meuteumé seumayang mak meutuwah. Nyan ya alasan inong-inong. Nyang agam han meuteumé seumayang kareuna mita péng. Sibok ngon aneuk, sibok ngon péng. Allah Taala neupeugah lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Hai ureuëng meuiman, bék jipeulalée gata lé hareuta gata, bék jipeulalée gata lé aneuk gata daripada meungingat Allah. Meungingat Allah inan adalah seumbahyang. Lôn ka seuréng kupeugah lam dakwah. Kareuna nyoe ata peunteng. Ureuëng hana geuseumayang kareuna hana péng. Boh ka, nyoe lôn boh cuntoh bak droeneuh. Meuseu kan pura-pura. Lheueh neuseumayang luho, neusilak musala. Sa. Iteubiet péng 50.000. Na reuncana tinggai ata? Han. Lheueh neuseumayang asa neusilak. 100. Na reuncana keubah meugreb? Hana, peue lom aneuk muda mangat na ngon bloe be eunteuk be mak. Awak main-main chip nyang kana. Lheueh neuseumayang Isya iteubiet 150, meuseu. Na reuncana keubah suboh. Lheueh seumayang suboh 250, na reuncana tinggai seumayang duha. Oh, teungku hai lôb lam ulée teumeunan, tapeulôb. Inoe tabalek pikeran. Meuseujid pat inoe, meuseujid pat. Ho keuh, ho keuh. Keudeh. Keunan. Nyoe na ku khatib nyoe kon sajan lôn. Na peunoh ureuëng meuseujid uroe Jumat? Bak na mandum ureuëng ijak? Han. Hana mandum. Ukeue tatéh sigoe. Kiban cara tatéh? Bi péng. Bi péng. Pram iteubiet. Piôh, poh padum trok meuseujid? Poh 12 teungku imum, teungku panitia, jok 50. Tanyong lom, poh padum? Poh 11. 100. Poh padum? Meunoe poh 9 awai bacut uroe nyoe karena na karu mak aneuk miet, aku jak keunoe aju keudeh. Bèk that rumoh pih deh. 200. Man saboh meuseujid tajok lagèe nyan. Nyan Jumaat ukeue. Poh 1 malam ka na makhluk lam meuseujid. Hana teubiet-teubiet lé. Teulat that lheueh suboh hana woe lé. 200 ribèe, pakon na péng. Sama deungon efek ureueng hana geuseumayang dikarenakan hana péng bak ibadat. Tukang ék u, kupeugah tukang ék u, teungoh cok uroe, teungoh meukawen jén na, teungoh cok uroe. 10 bak ék geuék u, dada geuh iteumé lu, sibak 10 ribèe geukali, 10 bak 100 ribèe. Ék geuék u 10 bak teungoh cok uroe, seumayang luho peuet rakaat, han ék geupeubuet. U pakon ék? Péng. Ureueng inong, rukuk seumayang nyan hai, 3 detik, han ék. Seumula nan teuh. Mangat nyoe kupulop lam ulèe bacut nyoe. Na seumula inoe peue hana? Na. Nyoe keuh ureueng-ureueng inong nyang hana seumayang, jih nyang keunong-keunong ngon balong meuri meurasa. Nyang pajoh capli teutap keu ureueng seumayang han keunong uroe nyoe. Nyan jak seumula teungoh 8 treun lam luho. Ka trok teungoh 8. Sinaleh padum cupo inoe 500 ribèe, ka nyoe ka. Meunyoe kumukoh ka 6 sen lah, seumula gohlom 6 sen. 500 ribèe. Sinaleh. Geuseumula 10. Padum? 50 ribèe sapo. Watèe taweuek nanti 50 ribèe sapo. Ka nyoe ka? Ka. Treun u blang teungoh 8. Dong meudiri 10. Culok. Inoe seumula ukeue jak peue likot trép. Kadang na nyang meunoe-meunoe ureueng seumula untuk pulang minggu. Hana ada je ureueng. Hai. Nyoe mudah-mudahan beugeubi mubah lé Allah, ha. Lôn beuna pahala, ilôn ngon malam nyoe bèk na pike kuah mita seudeukah keunoe. Droeneuh enten seumayang ka jeuet. Ha. Culok padé teungoh 8 nyan hai, hana ureueng seumula meunoe ka? Nah, teutap ha lagèe nyoe. Teuga rukuk seumula ngon rukuk seumayang. Nyan sira culok, sira mupat. Maka na ureueng inong nyan. Hai, peue na ka teupeue? Hana, teungoh kujak ngon that aneh. Putra, aneuk si nyan ék idong teukeunoi lé luwa tu. Haji si hana ipeureumeun aneuk. Nyan keuh udép aju meusen upat nan. I sampéng nyan udép aju. Nyang keuh, jih yah-yah mantong roh ubeuet, lôn teuingat kuah nyan. Pajan ka geungieng yah jih. Lian meusambong aju, nek ipi meunan meutateu'oh tan. Ka meusaboh keuturonan, ka abéh brok gob meusaboh keuturonan. Teungoh seumula keu ieng sakét geuteumé mupat. Poh padum geupiôh, poh 10. Na ibèe mi caluek, pajoh mi caluek, na adèe ka juwoe, pajoh adèe ka juwoe. Na ata ka intan, hayak ata ka intan, ata ka nah, tran ata ka nah. Surah tanyoe inoe meurdu. Pokok jih ubena ureueng meuadèe geupeuabéh mandum lagèe nyan. Ék ateueh, ateueng pajoh poh 10 makanan nyang iba. Padum jeuem ka geurukuk, poh 9, poh 10 teungoh 8, 2 jeuem teungoh. Hana geukheun, geutakot keu ieng, hana geukheun. Hana geukheun. Poh teungoh 11, treun lom. Rukuk lom. Poh padum piôh, poh 1. Nyang gét-gét ulèe bacut, woe, jak seumayang. Nyang gét-gét ulèe. Nyang hana gét ulèe, kheun duek. Hai, meunyoe tawoe tanggong. Mantong na tinggai, hai. Dua boh petak tu. Kon lôn kuwoe lé sang-sang ka ahli syeuruga that. Ya Allah, wah. Peulheueh nyoe aju lé seumayang na laén kali, seumula hana lé. Oh, hai pungo. Ka keuh nyang woe na nyang hana woe seumayang ju inan, na nyang hana seumayang. Glong aju lom lheueh seumayang gob nyang preh inan, meutuah peugah lôn nyoe keubiri. Hana seumayang meutuah. Duek inan, lian culok lom, poh 4. Na nyang kheun meunoe, hai, kon meunan cupo. Luho tapeusapat bak asa. Luho tapeusapat bak asa geupike nyan na jamak kareuna seumula jih nyang na jamak kareuna musafir. Hana jamak seumayang kareuna seumula. Khem gob. Trok asa tinggai bacut teuk. Ka keuh, hai, tanggong nyang ka kheun tanggong. Bacut teuk cupo, enteuk tawoe poh-poh teungoh, poh-poh 6 lewat tawoe bacut lawét nyoe kon teulat ngrek peugah. Ha, ka keuh geudeungoe haba nyang ureueng lagèe nyan, seumula lah. Poh 6 lewat, woe, ma woe ka hana woe rumoh aju, cum-cum droe lam lueng lé bacut. Pane mungken geujak woe aju geutiek bèe terasi langsa ka hana geujak woe aju. Aki bèe kiyong mai, kon hampah geujak woe rumoh. Trok u rumoh ka abéh meugreb. Ka abéh meugreb. Nyan duek ikeue TV siat. Kalon Nikita Mirzani nan. Ipeugah lé Nikita Mirzani uroe nyoe jih ka galak itamong neuraka, hana galak lé itamong syeuruga. Ha, ka kalon ata nyan siat. Preh ureueng jak jok péng seumula, ka na péng 50 ribèe, ongkoh rukuk meunoe. Rukuk dari teungoh 8 sampai poh 6 seupôt, 50 ribèe. Bloe susu aneuk meu-30 ribèe. Sabab ureueng hana bi lé susu keudroe. Bi susu SGM, susu leumo, maka watèe rayeuk aneuk ulèe lagèe ulèe leumo du. Mama itai turi. Bloe rukok Panama yah aneuk miet saboh bungkôh. Sabab tan mita péng yah aneuk miet. Tinggai péng meu-ribèe, bloe balsem geuliga saboh ngon ureueng keu. Bèk lé na itamong ka lam ulèe neuh. Ka teungoh mat-mat péng nyan ka teungeut. Ka teungeut inan, ka cét boh idong u langèt, ka lagèe plôk kaphé boh ka teugong. Suboh hai geubeudôh suboh, pakon hék that. Singoh beungoh, teungoh 7 jaga geuh. Geupi mata. Nyak, luweue seumula lôn pat ka peuduek? Geutanyong. Han geuseumayang suboh ilèe. Geutanyong aju luweue seumula pat ipeuduek. Geujak u blang lom. Pakon ék geurukuek meuuroe-uroe, pakon ék? Na 50 ribèe. Gara-gara péng, gara-gara aneuk, tinggai seumayang. Kamoe. Beurarti lam sithon udép padum uroe keu Tuhan? 6 uroe seupeurpeuet, tapeugah aju tujoh, na ureueng nyang mantong beuibadat. Aduen. Sayang lôn keu gata aduen. Gata nyoe adalah pahlawan-pahlawan Rasulullah. Bèk neutinggai lé seumayang, neuazam lam até neuh, mulai singoh, ya Allah, kuseumayang. Kareuna peuet boh peunyakét nyang dapat óh watèe maté han seulamat iman. Salah saboh jih adalah tinggai seumbahyang. Beurarti ciri-ciri umat Muhammad meuiman keu Allah, amar ma'ruf, nahi mungkar. Peue treuk amar ma'ruf? Ata nyang gèt-gèt tayue, ata nyang brôk-brôk tatham. Tham ata brôk-brôk meunurot jabatan. "Idza ra'aitum munkar falyughayyir biyadih." Meunyoe teukeudi takalon mungkar, payah tham ngon jaroe. Keu soe ngon jaroe? Keu peumimpin-peumimpin. Ingat droeneuh Pak Geuchik. Pak Geuchik, Pak Mukim, Bupati, Gubernur, Presiden, nyan peumimpin. Na keukuasaan gobnyan, payah geutham maksiet ngon jaroe. Hase peugah-peugah tok. Meunyoe teukeudi hase ngon jaroe, fabilisanih, ngon lidah. Keu soe ngon lidah nyan? Nyan keu ulama-ulama, peugah ngon lidah. Peumimpin tukang peubuet. Hana hase ngon lidah, ngon até. Uroe nyoe deb na le aneuk Aceh nyang ka meujudi. Judi-judi teuhoreumat dum. Lam gampông na judi, geuchik payah geutanggong jaweueb ngon judi nyan. Geutanyong lé Allah Taala uroe akhirat. I rumoh na judi, keupala rumoh tangga, ayah aneuk miet payah tanggong jaweueb ngon judi nyan. Geutanyong uroe akhirat lé Allah Taala. "Kullukum ra'in," tieb-tieb gata peumimpin, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Peumimpin akan ditanyong lé Allah Taala teuhadab keupeurimpinannya. Geuchik akan geutanyong desa, mukim akan geutanyong keumukiman. Saboh kabupaten, bupati akan geutanyong kabupaten. Gubernur akan geutanyong propinsi. Presiden akan geutanyong neugara. Keupala keuluwarga akan geutanyong keuluwarga nyang gobnyan pimpin. Na beutôi geupimpin, peue hana, geutanyong lé Allah Taala uroe kiamat. Maka droeneuh nyang jeuet keu peumimpin, jaga keubaikan, tham keumungkaran. Teukeudi na neukalon mungkar hana tham, paloe. Nyoe apalagi jameun nyoe ka biasa ureueng jipeugah kon meucéh lôn, jameun judi, judi teuhoreumat. Peue treuk judi teuhoreumat? Imaén judi ateueh meja kupi, imaén judi. Keu nyoe mak kon, peue treuk ikheun uroe nyoe? Syib. Amma qalqalah kubra. Syib. Mangat le pahala neubi lé Allah. Lhèe boh bé lôn. Na droe-droe nyang ka meutarieng ka jeuet keu bé lôn gara-gara main nyan. Nyang droeneuh, nyang peurumoh-peurumoh nyang na aneuk neuh kan, bèk neuajok keu awak-awak main chip. Peugah aneuk neuh keu bé neuh singoh. Meudroe nyang hai jaga, jaga aneuk droeneuh. Nyan payah tham. Ureueng awai geumain judi lam uteuen geulôk. Hana soe kalon lam uteuen. Uroe nyoe ateueh keudè kupi digeusek judi. Na nyang lam meuseujid. Ngon mata nyoe kalon, kon ureueng peugah. Khatib teungoh geukhutubah, jih teungoh iweng judi. Peugah nyan kon judi, putra cit nyan seumayang duha. Nyan kon judi, Teungku, maén-maén tok. Ya awak jieb arak, jieb-jieb tok untuk ikon. Kon arak, Teungku, nyan jieb-jieb tok. Ya awak meuzina, nyan kon meuzina, Teungku, maén-maén jonjoh. Lôn buet kan hanco syariat nyan lagèe nyan. Apalagi game nyoe ka lheueh geupeureuem lé ulama. Maka, tanyoe umat Muhammad beujeuetlah sebagai kokang pendukung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beujeuet kepada umat yang paling cinta kepada Nabi, yakni ureueng nyang ikut Nabi. Lagi pula neupeugah lam ayat laén. Peue teuma neupeugah lam ayat laén? Keulebihan umat Muhammad, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakunur rasulu 'alaikum syahida." Hai umat-umat Muhammad, gata nyoe akan jeuet sebagai saksi singoh uroe akhirat. Gata nyoe umat paleng göt, neupeugah lé Allah. Uroe akhirat gata akan jeuet sebagai saksi singoh keupada umat-umat nyang laén, dan Nabi gata akan jeuet sebagai saksi keupada gata. Kiban surah, kiban cuntoh, singoh uroe akhirat mak meutuwah, geutanyoe nyoe umat Muhammad jeuet keu saksi keu umat Nabi Adam, umat Nabi Idris, umat Nabi Nuh, dan umat sampoe trok bak Nabi Isa. Óh watée trok uroe akhirat, geubangket ureuëng dari kubu, geuhaloe ureuëng u blang padang mahsya, geubaréh, geupeusaf lé Allah Taala. Trok 20 boh saf geupeubaréh lé Allah. Watée ka geupeubaréh lé Allah, geuhôi saboh-saboh umat. Phon geuhôi umat Nabi Adam. "Wahai umat Adam, keunoe mandum." Geutanyong bak umat Nabi Adam lé Allah. Nyoe watée geukheun geutanyong lé Allah kon beumakna Allah hana geuteupeue, geuteupeue. Tapi geutanyong cit, geuneuk peudeuh na sulet awaknyan peue han. Peue teuma geukheun lé Allah, "Hai umat Nabi Adam, gata pakon hana tameuiman keu Lôn? Peu kheueh hana Lôn kirém rasul keupada gata? Ataupun rasul na Lôn kirém teutapi hana jipeusampaikan lé rasul?" Bak watée nyan umat Nabi Adam mak jaweueb mandum, "Ya Allah, kamoe na neukirém rasul, ya Allah. Teutapi rasul nyang Droeneueh neukirém, ya Allah, hana geupeugah bak kamoe ata Droeneueh yue peugah, ya Allah." Keumudian geuhôi umat Nabi Nuh. Meunan cit lom, "Hai umat Nuh, meusapat gata mandum." Beudôh umat Nabi Nuh bak watée nyan mak meusapat mandum. Geutanyong lé Allah Taala bak umat Nuh, "Hai umat Nuh, apakah gata hana Lôn kirém rasul jameun? Ataupun na Lôn kirém rasul, teutapi gata hana tameuiman keu Lôn?" Pakon? Geujaweueb lé umat Nabi Nuh bak watée nyan, "Ya Allah, kamoe kon hana meumeuiman keu Droeneueh, teutapi Nabi Nuh hantom geupeugah sapeue bak kamoe. Padahai Nabi Nuh tieb uroe meurumpok ngon kamoe." Nyan ban sulet umat awai. Keuneulheueh geuhôi lah umat Nabi Muhammad. Nyan tanyoe nyoe. Bak watée geuhôi umat Nabi Muhammad lé Allah, geutanyong bak umat Nabi Muhammad, "Hai umat Muhammad, peue beutôi umat-umat awai, nabi-nabi umat awai hana dipeukirém, hana dipeusampaikan keupada umat?" Geujaweueb lé umat Nabi Muhammad bak watée nyan, "Ya Allah, kamoe nyoe jeuet keu saksi sibagai umat Muhammad keu umat nabi awai, bahwa nabi awai na geukirém lé Allah Taala keu umat dan na geusampaikan syariat keupada umat. Beurarti geutanyoe nyoe Abu Meutuah jeuet keu saksi keu nabi-nabi awai. Watée geutanyong lé Allah Taala bak nabi awai, "Hai Noh, hai Adam, peue beutôi lagée peugah lé umat gata awak droe keuh hana kasampaikan syariat, seuhingga umat gata hana diberiman keupada Lôn?" "Kon, ya Allah, kamoe nyoe na meusampaikan, ya Allah." Geutanyong lé Allah Taala, "Toh saksi awak droe keuh na kasampaikan?" Geutunyok lah umat Muhammad. Watée lheueh jaweueb lé umat Muhammad, ikheun lé umat awai, "Ya Allah, umat Muhammad sulet, ya Allah." "Pakon sulet?" geutanyong lé Allah Taala. "Masa awaknyan jeuet keu saksi keu kamoe, padahai awaknyan udeb leubeh akhé daripada kamoe?" Watée neudeungoe nyan lé Allah Taala, geutanyong bak umat Muhammad, "Hai umat Muhammad, gata na dali, na saksi untuk tapeubeutôi droe teuh?" "Na, ya Allah." "Soe saksi gata?" Geutanyoe bak watée nyan jaweueb mandum-mandum, "Saksi kamoe, ya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka lam ayat geukheun, "Wa yakunur rasulu alaikum syahida." Nabi Muhammad bak watée nyan geumeungaku, "Ya Allah, umat lôn umat nyang beutôi, ya Allah, dan peue nyang ka ipeugah lé umat lôn nyoe, ya Allah." Beurarti umat Nabi Muhammad jeuet keu saksi singoh uroe akhirat keupada nabi-nabi awai. Nyan ban hebat, nyan ban hayeue geutanyoe umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe dumnan hayeue geutanyoe mak, sangat pantas dan sangat wajar taikuti jeujak dan taikuti arus nyang neumé lé Rasulullah, dalam kata lain akhlak, sesuai dengan haba Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tujuan neukirém lôn lé Allah Taala u donya adalah untuk menyempurnakan akhlak. Maka lam keuhidupan geutanyoe, bék taikot arus syaitan. "Wala tattabi'u khutuwatis syayatin." Bék taikot arus jén. Bék taikot peue nyang ipeugah lé jén. Jén hana seunang keu geutanyoe seulama geutanyoe nyoe mak gohlom jeuet sibagai ngon jih dalam neuraka. Le ureuëng ikot jén lam donya. Pék ilée, jén nan turi, kadang meujén hana nan turi, nan turi jén. Hai, jén nan turi, nan jén nan teusoe. Aneuëk jén sikureueng na tom neudeungoe. Aneuëk jén sikureueng. Na tom. Tanyoe lam udeb, "Wala tattabi'u khutuwati syayatin." Bék taikot jeujak syaitan. Syaitan nyang paleng rayeuk na kheueh Azazil. Azazil nyoe na aneuëk, ih. Geutuléh lam kitab Nasaihul Ibad dan lam kitab Talbisul Iblis, na sikureueng boh aneuëk jén. Nyang geutanyoe sabe-sabe taikot jén, hana taikot Nabi. Nyoe beunturi aneuëk jén. Kadang cit lam kaso droeneuh na aneuëk jén. Oh, ha mungken Teungku, simak beugét. Padum boh lôn peugah aneuëk jén? Sikureueng. Nyang peurtama, peugah aneuëk jén lé. Jadi, eunteuk ateueh nama ka meupeue buet nyan, berarti ka na aneuëk jén nyan bak droeneuh. Atawa sidroe droeneuh ka jeuet keu aneuëk ata nyan laju. Oh, watée tateupeue nyoe putra faedah, han taikot lé. Nyang peurtama, aneuëk jén nyang paleng rayeuk, aneuëk Azazil adalah Zalitun. Na nibak tuwoe-tuwoe, Zalitun. Pat buet si Zalitun nyan? Buet si Zalitun nyan bak keudè. Bak keudè kupi, bak wifi, bak pasai. Nyan inan iduek jih. Ipeulalée ureuëng bak keudè kupi, tuwoe keu seumayang. Ipeulalée ureuëng bak wifi, tuwoe keu ibadat. Ipeulalée ureuëng bak pasai, tuwoe bak jak beuet. Seuhingga ureuëng ka beu-o bak jak beuet. Bunoe na lôn deungoe haba Teungku, soe meunoe? Phon? Mukim beuh? Mukim. Neujak beuet. Nyoe maken tokoh maken beu-o jak beuet. Jak beuet bacut. Hana thé neuhayak-hayak pruet tok uroe kiamat nyoe teukeudi hana neujak beuet, geutubok pruet lé Allah Taala. Bék neupike lôn tokoh, malaikat Malik Maut tan geuturi tokoh. Hase tapeutimang-timang nyan hai tapeuduek. Mungkar wa Nakir hana geuturi tokoh, meunyoe tokoh nyan mukhalafah ngon agama. Maka lôn peugah jak beuet bacut. Na ureuëng han geujak beuet nan tuka nidroeneuh geutem meulalée bak keudè kupi keudroe geuh. Na padum-padum boh faktor han tem jak beuet. Nyang peurtama kareuna malée. Han geutijak jak lé. Idroe kon meunan. Han geutijak jak lé beuet keutuha geuh. Malée aku bak geujak beuet. Han paih. Na ureuëng han geujak beuet bak peutheun idong. Na cit bak peutheun idong. Jak tajak beuet, soe seumeubeuet? Teungku pulan. Alah, aneuk manyak baroesa seumeubeuet, ik tadeungoe. Ha. Na ureuëng beu-o geujak beuet han geutupat pakèk. Nyan lheueh geujak beuet han geutupat pakèk. Na ureuëng meunan na. Tajak beuet Abu. Tajak beuet koh. Ha, tokoh nyan. Koh, teuma tajak beuet seumalam. Jak, jak teuk, jak sama-sama. Trok keudeh, keubeutulan keunong meuseu pasai masalah tueng seumayang. Gobnyan cit meuseumayang tan. Keungkai lé po. Trok keudeh duek bak sagoe duek. Cok rukok baleuet. Tarék. Huh, baleuet. Teungku göt, pas lôn. Syarat-syarat meusuci na padum boh peukara bang peugah. Kabeh masalah nyang ka geupeugah, rukon seumayang na 13, na nyang peugah 18, gobnyan, oh, rukok keudroe geuh. Trak lé geutuh untut. Pam lé geupoh jamok. Geungieng lé ticak meuseutôt. Pokok jih na saja buet gobnyan. Lheueh beuet na ulée jamok 144 boh sampéng nyan. Lé poh-poh jamok keudroe geuh. Oh, han ék lé geusimak teungku seumeubeuet teungeut. Groe, pruet imusu aban tu, groe, groe, groe. Itu biet geuntot na geuthèe. Pra, itu biet geuntot teungoh beuet. Pui itu biet geuntot teungoh beuet. Geupeugah, "Hai, hai, ka lheueh beuet. Ka lheueh." Ka. Beudah waw. Meuseu Sabtu keu na beuet, meuseu Sabtu atau Rabu na beuet. Kiban koh tajak lom. Hancan, nyan lagèe nyan beuet, nyan keubuet. Nyang ka kujak, han kutupat pakèk geuh. Hai kutamah lé, nyang ka na nyoe hana kutupat pakèk geupeugah. Masalah seumayang, idroe kutang seumayang. Masalah tueng seumayang, cit ka di jameun tan. Alah, nyan lagèe nyan kukira beuet nyan putra ipeugah inan. Pikir na bagi-bagi péng ai. Hai kuajak ai. Ka keuh gob jak beuet lom malam nyan, ka duek lom keudè kupi keudeh. Ka trok keudeh teugon. Teugon ata nyan lom. Putra teugon. B. Seuketer. Ka lalée lom ngon ata nyan. Beurarti bak gobnyan na aneuk jén. Putra aneuk jén nyang peulalée gobnyan bak keudè. Zali, Zalitun. Ingat, ka saboh. Aneuk jén nyang keudua nan aneuk jén nyan Wasin. Nyoe kon turi aneuk jén ka jeuet droeneuh. Soe teuh aneuk droen singoh jeuet keu aneuk jén cit. Tameudoa bèk. Wasin nyan putra buet, Wasin. Buet Wasin nyan adalah peususah ureueng nyang teungoh ditimpa musibah. Watèe meuninggai ayah, priak-priak bajèe. Ayah lôn hana lé, cit hana lé, ayah ku lagèe nyan saboh tok, tuai lé tampa droe. Cit nyan sagai ayah ku saboh, nam deh beurawai aju meuninggai, tuai lé. Priak lé bajèe. Tampa-tampa droe. Kana ureueng watèe meuninggai ayah nyan. Watèe meuninggai keuluwarga, cit hana lé aneuk ku, cit nyan aneuk ku saboh nyang paléh, hana soe tuka laén aneuk nyang lagèe nyan. Abu Lahab meunan, ya Allah, pakawai taneucok. Tum lé geusoh droe. Priak-priak poh-poh droe. Nyan soe nyang ganggu ureueng nyan nyan. Nan jén nyang ganggu ureueng teungoh musibah adalah Wasin. Wasin. Maka droeneuh nyang ka tuha-tuha, neujak jok beuet aneuk bak peundidikan agama. Pakon? Watèe iwoe beuet aneuk, watèe sakét droeneuh, na soe beuet Quran mak meutuah. Sayang keu geutanyoe. Meuseu aneuk neujak jok beuet kon, ka brat sakét neuh. Nyan óh meuninggai droeneuh hana ireuet-reuet droe, hana iganggu lé jén jih. Peue cit, nyan watèe sakét pun neutelepon neuh. Aneuk woe u rumoh siat, ayah ka brat sakét aneuk. Sang ayah aneuk ka lam sakét brat. Aneuk tinggai Kuta Krueng, aneuk tinggai Mudi Mesra bak Abu Mudi, aneuk tinggai Samalanga bak Walid Nu, aneuk tinggai di Blang Blah deh, aneuk tinggai di dayah-dayah laén. Beudôh aneuk woe trok u rumoh, ipeuduek tah, ureueng ka ramé-ramé rumoh, Itueng ie seumayang, icok Yasin, iduek bak ulée ayah, ibi saleuem keu ayah, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." Icok Yasin ibuka, "Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadur Rasulillah. Al-Fatihah." Meunyoe tarekat bak Abu Kuta Krueng, ka Al-Fatihah keu Abu Kuta Krueng. Ibaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim." Ka sampai habéh ibaca laju. Teungoh ibaca Yasin aneuk, yah lam keuadaan nada. Meuléng-léng ie mata ayah geupandang ateueh aneuk mak meutuah. Aneuk plab lé mata ateueh ayah sigoe. Plab lé mata ateueh Yasin sigoe. Plab lé ateueh ayah sigoe. Plab lé ateueh Yasin sigoe. Ro ie mata aneuk. Seusak dada ayah, ataupun surah mak seusak dada mak. Iék nafah sangkan nyawöng ka bak binéh takue mak meutuah. Itôb Yasin, ikheun lé aneuk bak watée nyan, "Ayah, neukheun ayah lagée lôn kheun. Neuikot ayah peue nyang lôn kheun." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lidah ayah ka idôb u dalam watée nyan mak meutuah. Geuneuk peugah han jeuet lé geupeugah. Geuseuôt lé yah lam keuadaan meukeuludo-keuludo, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Aneuk na jak beuet, itumé peuratéb ayah. Seusak, ipeuék-peuék peutreun, 2 minét keumudian ipeuratéb lom, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Geumét-mét babah. Jih hana payah tanyong bak ureuëng meuninggai. Ah, na neukheun? Na neukheun? Nyan lagée ureuëng pungo peuratéb. Nyan lagée cara peuratéb ureuëng maté. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bék toe-toe. 2 minét sigoe. Bék neujak peuratéb siribée inan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maté manyét. Nyan lagée neupeuratéb. Hana payah ratéb siribée inan. Ratéb sigoe. Ratéb sigoe mantong. La. Jadi kan, bék neukheun, na meunoe. Ah, na neukheun cupo. Geukheun na geukheun urusan gobnyan laju. Kon urusan tanyoe. Na ureuëng paleng reuloh akai geuh, lheueh geupeuratéb. Geutanyong, "Nan turi lôn mantong cupo?" Keupeue neujak tanyong geutanyan bak nyan lé, enteuk geukheun turi keurok maté. Keuneulheueh haba nyang beurah, turi. Man ka cukôp sakét ulée ateueh sakét. Jih, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ureuëng nyang akhé haba geuh la ilaha illallah tamong syeuruga. Nyoe kon nyan. Ka lheueh tapeuratéb, ka geumeuratéb, tatanyong, "Cupo, na göt deuh neungieng mantong? Lôn nyoe cuda sapiah nyang duek bak binéh rumoh droe, na göt turi mantong cupo?" Turi keurok seurugoe, ka abéh umu. Atau kon meunan meunyoe ureuëng peuratéb teungoh malam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka geumeuratéb. Na ikab neuh lé jamok cupo. Peue geutanyong ureuëng ikab jamok, gobnyan hana lé geupike keu jamok nyang teungoh geumeurupah-rupah ngon Iblih. Man meunyoe ureuëng jéh teuka geukheun, ka teuet ubat jamok bacut. Lheueh geukheun ka meuninggai. Berarti nyan kon man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah kon. Man kana akhiru kalamihi ka teuet ubat jamok. Nyan kon lam syeuruga enteuk tamong, maka jih kupeugah beuntoh cara peuratéb. Nyan keuh nyan jak jok aneuk bak peundidikan agama. Mo kan? Nyoe meusiah hana neujak jok laén, kadang na aneuk droen ka klo han droe peugah lé, kon aneuk droe aneuk. Aneuk awai langét. Sabab nyan tapeugah keu droe enteuk neupreh lôn. Lôn idéh na dayah idéh. I Tiro. Meunyoe na aneuk miet inoe, nyoe nyang peurtama iklan dayah lé nyoe. Meunyoe na aneuk miet inoe meudua droe jeuet. Aneuk yatim jeuet cit. Ha, ka nyoe. Na awak beumondok tapi nyang bék neujak jok awak inoe. Saboh teuk jeuet. Sidroe mantong jeuet. Tapi Meunyoe ramé bèk, hana teuho mé tu. Nyoe sidroe hana peue, nyang kana saboh tamah keudua. Nyang taneuk peugah kon nyan putra cit, aneuk jak jok bak beuet. Meunyoe hana jak jok bak beuet aneuk neuh, mak karab meuninggai. Karab meuninggai rumoh. Engka? Aneuk pat bak keudè kupi deh. Peue buet teungoh peuseuk-peuseuk seukak. Seukak. Seukak mak. Tulak lé Maisa. Nyan buet bak keudè kupi. Tulak. Seukak. Mak karab meuninggai. Adék i rumoh. Abang idéh bak keudè kupi main seukak. Atau main chip deh. Chip. Deh. Skater. Nek, nyan dalé ngon nek deh. Mak karab maté i rumoh. Nyan dalé ngon nek deh. Geukheun lé Teungku Imum, "Hai, ka ngieng abang keuh ho ka sigoe." Beudôh jih, jak ngieng abang, cit ka itupat bak keudè kupi deh duek. "Bang, mak sang bang, karab abéh umu, karab geutinggai geutanyoe. Neuwoe bang, siat Teungku Imum ka geutanyoe droe." "Bèk lé, kupeuabéh nyoe lé dua boh bé teuk." Nyan keuh jawaban, "Kupeuabéh nyoe lé dua boh bé teuk." Nek nyoe karab geukhém ipeugah. Mai karab icok lé Iblih hana iteupeue. Nek karab geukhém ipeugah. Gara-gara bé nyan nan hana jak beuet. Karab geukhém nek. Mak ai pat meurupah ngon Iblih. Ka lheueh dua boh bé teuk woe rumoh. Trok u rumoh bai ngieng mak cit ka hana meu'oh lé. Lidah ka ilok u dalam, ie mata ka meuléng-léng. "Mak, pakon awai tan tinggai lôn? Lôn gohlom kumeukawen." Yeh, rupa jih susah mak awai maté gohlom kumeukawen jih. Kan susah, "Lôn mak gohlom kumeukawen, mi hana droe, hana soe lé meukawen lôn, tanoh blang jih pat neukubah surat. Peugah aju surat pat neukubah." Geujaweueb lé mak. Lam mari, bèk lé, keuneuk peugah bèk lé ka tanyong surat, ini nyoe ka trok padub. Kon mak, dak meuninggai-meuninggai droeneuh surat, kamoe mak. Nyang keu lagèe nyan, hana meupeue buet. Ka meuninggai mak, beudôh Teungku Imum geuyue jak ureueng inong peukapan teumanoe dong peue. Ka yue dong ikeue manyét. Ka hana soe dong, ka payah sewa gob. Hana jak beuet. Seumayang manyét lheueh nyan. Watèe mè seumayang manyét, mè u meulasah. Nyan inoe biasa seumayang manyét pat meulasah, ha? Meuseujid jeuet cit, pokok jih bak teumpat seumayang, hana seumayang manyét lam gereja, kan nyo kan? Nya. Mè bak teumpat seumayang manyét. Trok keudeh ka tan si agam nyan. Ka tan si agam nyan. Geukheun bak adék, "Hai, abang keuh ka." Beudôh adék nyang ngieng abang keudeh. Trok keudeh likot rumoh tu. Seudeh gua ngieng meuninggai mak. Sa. Abang, geuyue jak lé Teungku Imum siat seumayang keudeh. Anjong jak. Uwa ko. Uwa. Kiban aneuk lé uwa. Uwa, uwa anjong jak. Beudôh Teungku Imum, jak Teungku Imum dudoe. Hai, ma keuh keuneulheueh nyoe. Ka seumayang ilèe. Kon Teungku Imum bah udroe. Lôn uwa, hampa. Cit hana paih, hampa takue, hék that ka kumong. Na weueh na puahan, dari ubit neukandong, hana neupeulahé keucuali dalam keuadaan neupeuhék droeneuh. Umu sibuleuen kandongan neujaga, 2 buleuen neujaga, 9 buleuen neujaga neupeulahé. Neumeutaroh-taroh nyawöng deungon lahé jih mak meutuwah. Neumeutaroh-taroh ngon nyawöng. Aneuk beuteusuet u luwa, droeneuh beuseulamat. Watèe ka lahé jih, neubloe bajèe, neubloe susu, ka rayeuk neubloe itangèe, rayeuk bacut teuk neubloe Honda, rayeuk bacut teuk neubloe moto meunyo na péng, rayeuk bacut teuk neupeukawen. Segala aktivitas jih neujaga lé droeneuh. Peue nyang peureulèe droeneuh, gohlom teuntèe dipenuhi lé jih, teutapi peue nyang peureulèe jih neupeunuhi lé droeneuh. Lam udép droeneuh neujaga aneuk nyan, teutapi watèe maté droeneuh, bacut teuk ikheun, "Allah, han jeuet kuseumayang, Allah." Na seudeh Tuhan mak. Seudeh. Ma meunyo droeneuh ka jeuet keu até batèe hom, lôn hana meu'oh ga. Meunyo até droeneuh até batèe, lôn ka. Oh watèe lôn ngieng ureueng inong geumeungandong, kon ureueng inong nyang susah that. Droe susah. Kiban cara. Geujak WC geumè. Geujak bak bapeueng geulungku geumè. Kan hantom peureunah watèe geujak WC peuduek binéh kloset dan na, na. Hana kan? Hana. Maka geuyue mumè bak ureueng inong kiban, karena ureueng inong buet geuh hana aneh-aneh. Nyoe mumè ureueng agam paloe meuteuk. Ureueng ék u seumé, kiban cara? Siteungoh bak u ka beutôi. Tuh. Nyan tanda keuadilan Allah. Keuneuk peugah, kon nyan putra neuk peugah. Aneuk dari neupeulahé, dari neumeungandong, neujaga sampoe rayeuk jih. Meunyo hana neujak jok beuet, óh watèe maté droeneuh. Putra alasan. Uwa. Ku. Óh trok droeneuh bak kubu, ibang. Tayue bang, ka jeuet lah itimbang. Takot iyo teusalah ibang. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Ingat imak ka teungoh. As-salatu khairum minan naum. Takot roh azan nyan bak kubu untuk pagi. Ai peugah bak mai, seumayang leubeh göt daripada aneuk éh inan. Peugah pane na lom lagèe nyan. Ataupun kau meunan ikheun, "As-salatu khairum minal maut." Seumayang leubeh göt daripada maté. Takot lahé aneuk-aneuk nyang seumacam nyan, paki mi hana tajak jok beuet. Sayang keu geutanyoe ureueng chik. Woe bak sot, peue teuma meunoe. Nyang keudua aneuk jén sikureueng nyan, nan jih Wasil, nyang jipeukaru saat geutanyoe musibah. Bèk lé. Apa habéh peue bèk? Peuhabéh, ilôn karab habéh teungku. Deungoe dah. Meudeungoe, pane na hék mah. Nyang keulhèe aneuk jén, nan teusoe lom aneuk jén nyang keulhèe. Nyan dua boh bèk tuwoe nan. Aneuk jén nyang keulhèe A'wan. Nan jih A'wan. Buet jih putra, buet si A'wan nyan. Goda peumimpin, beudizalem rakyat. Nyan buet goda peumimpin nyan. Igoda peumimpin beu ikorupsi, igoda peumimpin beu itindas rakyat. Maka apabila na peumimpin nyang tindas rakyat, na peumimpin nyang zalem rakyat, na peumimpin nyang cok hak rakyat, saat diék peumimpin hana seusuai deungon janji, nyan beurarti kana aneuk jén sajan. Putra nan aneuk jén nyan A'wan. Nyang keupeuet, nan aneuk jén sikureueng nyang keupeuet adalah Hafaf. Hafaf. Buet si Hafaf nyan putra. Goda ureueng beu dalam keuadaan mabök. Beu dijieb arak, beu dipajoh sabu-sabu, beu dipueb lem cap kamé, beu dijieb bensin. Pokok jih segala aktivitas mabök nyoe akan digoda lé saboh jén nyang nan jén nyan adalah Hafaf. Nyan meunyoe na aneuk droeneuh atawa aneuk geutanyoe beusama, watèe takalon mabök jih, nyan beurarti na aneuk jén bak jih. Uroe nyoe ka aneh mabök ureueng. Nyang kaya-kaya sabu-sabu. Gasien bacut teuk ganja. Gasien bacut teuk ubat pel-pel biasa na i muka na ubat mabök. Mabök ngon ata nyan. Gasien bacut teuk lem cap kaméng. Trok ngon lem cap kaméng ka na imabök aneuk geutanyoe uroe nyoe. Kiban ipasoe lem cap kaméng lam keureutah, iculok ulèe keunan, watèe ka abéh kuneng lem cap kaméng iteubiet. Tatanyong kiban rasa nyan, mangat iék lam ulèe. Trok tingkat nyan kana ureueng mabök. Na nyang mabök ureueng hana péng, sungket sila honda gob. Buka tank, culok ulèe lam tank, huek bensin. Trok tingkat nyan na mabök ureueng. Sawa sajan nyoe, aneuk jén, nyang nan aneuk jén nyan adalah Hafaf. Keupeuet. Keulimong, nan aneuk jén nyang keulimong beuseurta buet jih adalah Murrah. Buet jih putra, igoda ureueng untuk dimaén alat musik. Aneuk muda cok gitar saboh, greng, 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 duek bak ulèe julôn, greng, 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 greng. Macam lagu kon. Nia yup-yup abah, yup seruling. Uroe nyoe kana beatbox lom hai. Trok bak dakwah na beatbox. Gedepak, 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 gedepak. Hana amphon lé. Oh, sallallahu wasallam. Gedepak, gedebuk. Nyan keuh nyang gedepak, gedebuk. Keupeue nyang sallallahu wasallam keupeue? Ya Nabi, geuduek salam geudap lé. Na nyang meunan. Alaika geuduek geudap. Meukelan dah. Ata dakwah, ata beatbox. Oma nyan teungku beungéh awak beatbox. Oh, hai tapike meunyoe kubeungéh ureuëng sakét ulée dah teungoh gaba. Trok bak gutée lam ôk payah talakée meu'ah meunyoe meunan. Na gutée tanyoe lam ôk kan? Tée taneuk koh ôk meuteue. Kepada gutée-gutée yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn cit lôn hormat droe gutée dan keturunan-keturunan gutée lôn hormat. Uroe nyoe lôn keuneuk koh ôk lakée meu'ah ureuëng that-that. Tapeumeu'ah lôn raja-raja gutée. Na payah lakée meu'ah bak gutée, gutée taneuk koh ôk. Koh laju gutée wéh keudroe. Maka droeneuh nyang le-le bak gutée cukup gutée. Ya, pakai jilbab gutée teubi. Jadi, meunyoe le that tapeutimang ka hék, kon mah hana neuikot Rasulullah teungku. Hai, hai, tengok ke Rasulullah, taikot bacut. Nyoe tapeutimang lagée nyan, ka lôn peugah nyan. Bak meuruwa pih payah lakée meu'ah deh. Ilikot rumoh na peureudée trieng, taneuk peulara manok potong. Na meuruwa lam peureudée trieng, tadong. Assalamualaikum. Kepada geuchik-geuchik meuruwa, camat-camat meuruwa, dan rakyat-rakyat meuruwa yang dibahagiakan oleh meuruwa-meuruwa yang lain. Lôn lakée meu'ah bak that. Bèk neukheun ilée tang peugah. Lôn nyoe mewakili keuluwarga lôn, inong lôn, aneuk lôn. Lôn peusampoe bak gata, hai rakyat-rakyat nyang beubangsa mu bak awai, ruwa bak ujong. Lôn neuk lara manok putôh. Lakée meu'ah, peureudée trieng keuneuk lôn koh. Kareuna han mungken na peureudée trieng inoe ka pajoh manok potong lé kah. Na payah lakée meu'ah. Koh laju peureudée trieng pakon? Dikarenakan meuruwa nyan meuganggu manok. Watée takoh, peureudée trieng habéh, manok tapeulara, meuruwa iplueng. Meunan cit geutanyoe peugah haba bak akhé jameun. Ureuëng peugah haba bak akhé jameun lagée ureuëng reugam ngon apui. Ureuëng peutimang agama lagée ureuëng reugam ngon apui. Tareugam tutong jaroe, tapeuleueh leuen apui. Meunan keuh ureuëng peugah agama. Lôn ka seb iseueb. Wahabi iseueb lôn. Aneuk muda nyang han ék deungoe iseueb lôn. Ureuëng inong na cit nyang seueb. Tapi lôn han kupike keu ureuëng seueb nyan. Nyang teungoh kupike, peue nyang iteubiet lam rukueng kupeugah laju. Ateueh nama hana meunentang Allah ka jeuet. Ya, meunan. Berarti, peue teuma lôn peugah meunoe kon? Aneuk jén nyang keulimong nan Murrah. Peue teuma igoda ureuëng untuk dipakai alat-alat lahwi. Nyang keunam, nan aneuk jén adalah Laqus. Pat iduek jén nyoe bak peureuté kawöm-kawöm Majusi. Nyan hana bicara tanyoe. Hana roh bak geutanyoe. Nyang keutujoh, nan aneuk jén na kheueh Masut. Bak soe iduek nyan? Bak ureuëng sulet. Na ureuëng sulet, Abu Do Culok sulet. Nyan aneuk jén bak nyan. Nan aneuk jén nan teupeue? Masut. Na ureuëng tingkat sulet kon han ipatéh lé donya. Sulet geuh nyan. Dan geuteujeuet peugah bak ureuëng dan geuyakin ureuëng geupatéh haba geuh nyan, ban geupeugah nan teupeue. Boh bi gampông lôn, jeuet tamong bui dalam, ubena boh bi. Nyan dum tingkat boh, dan deh kon bék geupeugah haba geuh. Na ureuëng peugah haba geuwoe dari India keunoe u Aceh bak sayeuep peusawat geuduek. Neupatéh droeneuh. Bak sayeuep peusawat teubang. Nyan inan geuduek. Na ureuëng peugah haba nyan. Ureuëng han ipatéh tapi geuh yakin ipatéh. Ataupun geumeusulet ateueh nan Nabi. Nyoe bahaya lom bagi pendakwah. Geumeusulet ateueh nan Nabi. Le nyang meunan-meunan. Walau kon bak geutanyoe Aceh, bak-bak gob. Nyan watée geupeugah, Aminah, watée Abdullah geujak keudeh u nanggroe Syam, geuplueng Aminah, rubah. Watée rubah geukheun lé Aminah, "Jatuh bangun aku mengejarmu." Masa Aminah geujak kheun lagu "Jatuh bangun aku mengejarmu"? Sawa Aminah. Aminah nyan mak Rasulullah. Han mungken mak Rasulullah nyan geukheun lagu. Teutapi lam dakwah geutanyoe peugah ata nyan. Berbohong atas nama ibunda Rasulullah. Berbohong atas nama ayah Rasulullah. Nyan na aneuk jén sajan geuh walau beudakwah. Aneuk jén peue? Aneuk jén sikureueng. Nyang nan aneuk jén nyan nakeuh masuk. Iduek bak ureueng sulet. Nyang keulapan, nan adalah Dasim. Pat iduek Dasim nyoe? Bak lakoe. Lakoe. Ko peugah na sajan. Lakoe toh. Lakoe watèe itamong u rumoh hana ikheun assalamualaikum. Nah, lakoe toh nyang iduek Dasim, Dasim nyoe nyang keulapan. Bak lakoe-lakoe nyang watèe itamong u rumoh hana dikheun assalamualaikum ureueng nyang na lakoe. Tathèe-thèe, kana ulèe gobnyan bak binéh peureuta. Nyan apabila watèe itamong u rumoh han item kheun assalamualaikum, maka aneuk jén nyoe akan dipeukaru lakoe nyoe ngon peurumoh hingga beugeutaleuek peurumoh geuh. Maka kon kuk jai mak ureueng karu ngon peurumoh keu nyoe kon. Pakon? Na aneuk jén nan bangai nyan. Peue teuma aneuk jén? Dasim. Maka neupeurunoe lakoe neuh, na lakoe ka hana geujak bak dakwah, enteuk alergi, meuseu han jeuet keunong dakwah lagèe keunong geulatang gajah ju ubé-bé nan kumong. Bèk keunong geuh nyan enteuk. Nyan neupeugah, "Ayah, buklam na geupeugah lé teungku bak droeneuh na aneuk jén sikureueng sa." Nyang ka lheueh-lheueh kungieng u likot sang na, Ayah. Sabab bak abah neuh lét nyoe, lét jéh, nyan saja bak abah neuh. Hantom na, "Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim," hantom na. Nah, payah peugah, neukheun assalamualaikum dan maka ureueng karu lam rumoh pakon? Lah, watèe geutamong hana geukheun assalamualaikum, watèe geujak keureuja hana geulakèe idin bak peurumoh. Meunyo hana lakèe idin bak peurumoh watèe jak keureuja, nyoe efek ureueng raseuki. Maka tanyoe lakoe, lakoe tuha eu nyang sangat berbahagia. Kulinto eu, watèe neujak keureuja kon, neuhôi peurumoh. Ho teuh ma aneuk miet? Ya, meunyo memang gobnyan ka na aneuk miet. Meunyo gohlom na aneuk miet, ho teuh? Tengok macam panggilan, adik. Na nyang bunda, na nyang sayang, na nyang sayang ngon sad. Na nyang bangai lom. Neuhôi sayang, meutuléh cayang, jak sikula tamat kuliah, cara teumuléh mantong salah. Na nyang guru bahasa Indonesia salah teumuléh. Guru bahasa Indonesia meucewek ngon guru bahasa Indonesia meuseue. Nyan tuléh, "Lagi ngapain, cayang?" Nyan salah, ha. Kon lagèe nyan cara tuléh jih. Lagi apa ju? Entoh cara tuléh cayang, S ngon A, sa. Y ngon A, ya. N ngon G, yang. Baca jih, sayang. Bèk bangai. Ureueng teumuléh bangai nan tau. C A Y A N K K K. Ék bireuen panyang ka. Tuléh cayang baca sayang kon bangai. Maka bèk bangai droe tingkat nyan. Lagèe tuléh nan teupeu. Bak helm ini tuléh. S U zu. Ya. S ngon U su. Z U zu. K I ki. Ulang. Helm ni ulang. Jadi tuléh Suzuki, hote ulang ka helm maka sakét. Ai, nyang neupeugah, soe nyang tahôi, tahôi keudeh. Kaya kan, mak aneuk miet, sayang lôn, atau baby lôn, baby ureueng bèe pliek deuh ka. Tapi hôi baby mantong. Kaya kan? Lôn jak keureuja, doa bak gata beumudah raseuki, sunat geuyue keucup bak keuning peurumoh. Manda peugah peurumoh na i takeucup teungku peurumoh, oh, tak. Bèe geutiek geuh saboh model. Hai kiban han bèe geutiek geuh saboh Rexona han tem bloe. Peugah meucumukam lom, kiban han meucumukam yue jak u blang. Geupeugah lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Geupeugah lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Deungoe dah. Geupeugah lé Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, sidroe ureueng inong sigohlom meukawen na mak. Nyoe keuh nyang muda-muda nyang gohlom meukawen. Na yah, na aduen, na kak. Watèe peureulèe mak, ihôi mak. Watèe peureulèe yah, ihôi yah. Watèe peureulèe aduen, ihôi aduen. Watèe peureulèe kak, ihôi kak. Óh watèe meukawen putôh mandum jih. Tok lakoe nyang na. Maka lakoe nyoe beujeuet serbaguna keu peurumoh gob. Bèk kiban jeuet keu lakoe lagèe tong brok. Kiban beuserbaguna. Watée inong geutanyoe peureulée ayah, seolah-olah gaséh sayang tanyoe lagée gaséh sayang yah. Watée inong geutanyoe peureulée mak, seolah-olah gaséh sayang geutanyoe lagée gaséh sayang mak. Watée inong geutanyoe peureulée aduen, peureulée kak, seolah-olah gaséh sayang tanyoe lagée gaséh sayang aduen, lagée gaséh sayang kak. Nyan meunyoe meunan lakoe, han karu lam rumoh tangga. Nyoe kan, karu-karu, na nyang karu trok tingkat teumaleuek. Nyang keuh iduek aneuk jén meunoe. Geutaleuek kon nit-nit, siribèe teungoh. Taleuek kah, siribèe teungoh. Kapuwoe keu mak keu 500, keu yah keu 500, keu nèk keu 500, meusireutôh bèk ka beli. Ka pike hayeue that kah? Yeh, bak peukah-peukah peurumoh, nyoe ureueng agam paleng brok meunyoe peukah-peukah peurumoh. Kah, na nyang kheun peurumoh eungkong, oh eungkong. Kiban kheun eungkong keu peurumoh. Nyang ka biasa, kah kheun keu peurumoh, eungkong, bangai, ulèe bara, neuk phôn bak ma keu kon ka meunan. Ka seuréng teubiet lam babah ureueng agam, bèk na lagèe nyan keu peurumoh. Walau gobnyan hi eungkong bèk takheun, "Wahai eungkong lôn," na. Beugöt-göt. Peue teumaleuek dum-dum? Kon sakét ulèe? Meunyoe kon gara-gara jén, soe gara-gara cit? Nyang hai beda pike na nyang geuteumaleuek meusai ujeuen. Peue teumaleuek meusai ujeuen? Lheueh teumaleuek antu ya duek banteue jaga. Ka keumana-keumana inan duek sidroe hana meuho jak lé, poh 4 malam ngon göt teuga ipot angén beureuti. Singi rot pinyueng nyoe ipot rot pinyueng nyoe ipeutubiet. Teuingat geuh laju ho laén. Ka keuh geuwoe lom keudeh rumoh, bunoe siribèe teungoh ka geutakat. Geuwoe rumoh geutok-tok pintoe hana that. Geungieng jeundela tuwoe itôp lé awak inong, krak geubuka. Prak geulôp, plup lam keulumbu keudeh geuduek. Bèk karu dua teusagai nyang na teuteupeue. Dua geutok nyang na geuteupeue, siribèe teungoh tapi ka. Hai, taleuek siribèe teungoh lhèe sirot. Dua aneuk teupeu óh lahé aneuk ukeue aneuk peue keubonan nyan ci neukheun sigoe aneuk bé. Aneuk bé. Peurangui seuketer. Nèk nyang keuh nyang le janggot nyan. Nyan nèk. Man lahé aneuk nyan. Na padum boh teuk lahé. Neuteumaleuek i rumoh. Óh watèe lheueh teumaleuek, neuéh lom dua aneuk. Aneuk nyan ukeue jeuet keu teungku imum. Teungku imum seuketer. Lheueh nyan lom, bileue seuketer. Lheueh nyan lom geuchik seuketer. Man saboh gampông rakyat jeuet keuchik. Maka bèk coba-coba bak teumaleuek nyoe bèk. Pike-pike. Meuseu nyoe lôn peurunoe cara. Ureueng inong klo batat meuseu kan, sineuk-neuk peurot. Bèk-bèk lhèe laju jih. Sa. Ha, ci sadar. Nyang biasa ureueng inong nyang ka lheueh tageureuntah ka sadar aduen. Sa ilèe. Karu lom hayak sigoe teuk. Sa. Kaluwa. Han mubah, takat sigoe teuk babeh. Sa. Bèk dari phôn siribèe teungoh. Jilamé 2 juta sikureueng simanyam pun takat siribèe teungoh. Neupike ibi mantong jilamé keudè. Ka kan? Untuk bèk karu ngon peurumoh, pujoe aneuk jén. Aneuk jén keu padum meunoe? Aneuk jén keu lapan. Peue teuma nan meunoe? Da, sin. Saboh teuk. Saboh teuk aneuk jén sikureueng, na kheueh walhan. Walhan nyoe pat iduek? Iduek bak ureueng ibadat. Ipeuwéh-wéh ureueng ibadat. Nyan tueng iseumayang han lheueh-lheueh, wéh-wéh. Rhah bah. Nyang ka hampah lé lom, rhah lom. Nyang ka hampah, rhah lom. Rhah jaroe. Manoe junub saboh kulah habéh ie, kiban wéh-wéh. Nyan watèe seumayang han lheueh-lheueh. Allah. Na nyang han tamong meunan, na nyang model meunan. Allah. Geupeutamong niet lagèe geupeutamong beko. Keupeue geutamong niet meunan? Pakon han biasa mantong nyang geudong. Allahu Akbar. Kan ka jeuet kan? Keupeue? Allah. Ka trok imum siteungoh Fatihah, ka geureuloh lom. Alah, hana itamong. Allahu Akbar. Imum ka trok, walam yakul lahu, alah ka hana itamong lom. Allah. Paih imum Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka itamong laju. Allahu Akbar. Cit pré, cit peureulée Fatihah pré, anak-anak. Jadi bak Fatihah aju pré. Na nyang wéh-wéh bak takbir. Na nyang wéh-wéh bak tahiyat. Nyan pih cukup hék tu. At-tahiyatu. Haleue-haleue. Nyan na aneuk jén sikureueng sajan geuh. Soe aneuk jén nyan? Walhan. Walhan. Soe peugah? Nyan bék bungéh neukeulong, Nabi peugah. Neukheun lé Nabi, "Lil wudu' syaitanun." Watée geutanyoe meuwudu', watée geutanyoe tueng seumayang, na jén. Yuqalu lahu Walhan. Nan jén nyan adalah Walhan. Fattaquh, beuyo teuh keu jén nyan. Maka droeneuh bék neupeuturot peunyakét wéh-wéh. Beurarti aneuk jén ka taturi, nan ka tatusoe, buet ka tateupeue, maka mak meutuwah pinah sigala buet nyang kon-kon bunoe kon, nyang digoda geutanyoe lé jén, ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keupeue? Mangat seulamat geutanyoe donya akhirat. Watée ka meunan, barô geutanyoe nyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang seujati. Mudah-mudahan abu meutuwah, mak nyang beureubahagia, kakak lôn, aduen lôn, adoe lôn, ngon ceuramah malam nyoe, naseuhat agama bacut sapeue, nyoe masalah lahé Nabi cit ka seuréng neudeungoe. Masalah soe ayah Nabi, soe mak Nabi cit ka neuteupeue, seujarah Nabi meunoe akhlak ka lheueh tapeugah bacut sapeue, jeuet tacok keusimpulan lé geutanyoe putra. Nyang peurtama, ikutilah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik segi perkataan, perbuatan, dan kelakuan Nabi Muhammad. Nyang keudua, geutanyoe udeb beuna taseumayang dan tatunaikan ibadat-ibadat nyang laén. Nyang keulhèe, jauhilah diri daripada syaitan. Nyang ka neuteupeue bunoe kon nan syaitan dan tugaih syaitan, bék rôh geutanyoe dalam bagian ureuëng nyang ikot syaitan. Nyang keupeuet, jak beuet droeneuh, keumudian jak jok beuet aneuk, supaya seulamat di donya, seulamat di akhirat. Aneuk droe di donya ipeuseunang droeneuh, aneuk droeneuh singoh di akhirat dipeutamong droeneuh lam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Umi meutuwah, abu nyang beureubahagia, ék awai bunoe poh 9 lewat 15, treun ka teulat, lôn su pih ka paroe bacut. Maka kajian inoe, ya, mudah-mudahan beujeuet keu naseuhat agama, beumanfaat keu droeneuh dan beumanfaat keu ulôn tuan, manfaat donya, manfaat akhirat.